hk'e a nyi bon lawˬ sheˍ. Awˬ yanˇ gaˬ shehˍ pa taw la nyi taˍ leh te k'ai ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ haˉ sha shehˍ pa taw leh yaꞈ nyi, chi nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a miˬ tcuh shehˍ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon a teˇ g'aˇ le le chiˇ mvuh gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ shehˍ pa taw leh teˇ shiˍ maˇ nyi a sheh k'ai sheˍ, maˇ luˇ maˇ shiˍ leh nyi k'awꞈ gaˇ sheˍ lawˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ G'uiˬsha. Teˇ nyi le caˇ tuˬ dawˇ tuˬ caꞈ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehˍ sheˍ lehˬ, mvuhˇ awˬ shaˉ g'a g'aw ke g'a g'aw tawˆ pehˍ sheˍ lehˬ, hiˉ hiˉ naˉ naˉ pehˍ sheˍ, yawˇ ponˬ kaꞈ leh awˬ suhˍ shaˍ pawˆ kaꞈ te tuˬ pehˍ sheˍ pa taw, ca dawˇ k'oˆ ve a nyi hkeh ponˬ kaꞈ sheˍ awˬ hkeh teˇ nyi le hkeh hpehꞈ sheˍ sheˍ lo sheˍ ma hkeh maˇ k'oˆ maˇ heˆ a. G'uiˬsha yawˇ a nyi ngawˬ leh ha sha leh gaˬ sheˍ pa taw, awˬ ceuˬ hkeh shu a nyi g'a sheˍ a nyi hkeh neˇ shiˍ leh tcuh sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon a nyi hk'a pehꞈ vaˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. A nyi g'awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ. Kaˇ laˇ kuˇ yaꞈ nyi g'awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, a nyi on the same page k'oˆ ve mehˍ. Kaˇ laˇ kuˇ teˇ hk'awꞈ leh yaꞈ nyi awˬ meh bawˇ hk'e a second page maˇ cawˬ, the same page leh the same chapter ce, the same verse leh ce, chapter teˇ maˇ leh ce, verse teˇ maˇ hk'aw yaꞈ nyi cawˬ yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, chi pa taw leh awˬ hpu awˬ naˉ awˬ jehˬ awˬ nyi maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ve hpehꞈ pa taw, a nyi teˇ nyi mvuhˇ naw ma lo chehˇ tuˬ teˇ maˇ leh a cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha yaˇ lehˬ, G'uiˬsha yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ. Hk'e ve a meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ teˇ sheˍ hk'aˬ htaˇ ve maˇ kawˆ te a miˇ hk'aˇ k'oˆ meh lehˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ k'oˆ meh ve maˇ kawˆ te tuˬ yaˇ ve maˇ ve yoˬ. Kawˆ dawˇ nawˇ tcuh sheˍ lehˬ, miˇ hk'aˇ k'oˆ meh dawˇ nawˇ tcuh laˬ, ngaˬ miˇ G'uiˬsha lo co co a chehˇ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ maˇ naˬ beuꞈ maˇ taˍ mehˍ. Chi teˇ maˇ taˍ peuˬ ve nyi ma teˇ maˇ ngaˬ suh ve hk'aˬ lo k'ai cawˇ le. Teˇ maˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ, yaꞈ k'awꞈ nyi jaˇ leh cawˇ yoˬ maˍ ve teˇ pawˆ. Co co maˇ g'a chehˇ leh liꞈ hpu k'oˆ yoˬ. The average person ve lehˬ, the average person ve average ve lehˬ, 76 leh k'oˆ a. Hk'e te pehˇ a, chehˇ sha miˇ sha ve 80, 90 hk'e taw, teˇ lawˇ liˇ ve hk'e maˇ k'oˆ, maˇ awˬ average lehˬ 70 years gone lehˬ, teˇ ve yaw. Hk'e a shu teˇ g'aˇ suh tuˬ leh miˇ G'uiˬsha lo teˇ g'aˇ le, co co te tuˬ maˇ cawˇ haw chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ, suh piˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hk'aˬ lo chehˇ tuˬ le, oˇ teˇ maˇ yiˇ yeˬ a meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo meh. Oˇ teˇ maˇ hk'e neˇ dawˇ mawˬ leh, suh tcuhˉ miˇ hk'aˇ k'oˆ meh awˬ to hk'e neˇ g'uˇ k'oˆ shaˍ, g'uˇ tuˬ cuˇ teˇ g'aˇ shaˍ a meh a nyi a shaꞈ teˇ shehˇ chi lehˬ, miˇ hk'aˇ liˇ g'uˇ leh, shu liˇ g'uˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ hkawehˇ te ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ shiˍ g'a caˇ tuˬ hkawehˇ te ve maˇ g'a caˇ sheˍ awˬ lawn ve le hk'e k'oˆ maˍ ve. Oˇ ve lehˬ teˇ g'aˇ liˇ maˇ shiˍ meh, miˇ hk'aˇ awˬ to leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh shiˍ yaˇ. Ngaˬ hkawehˇ te ve ce meh htaꞈ maˇ shiˍ, meh htaꞈ ve ce ngaˬ maˇ shiˍ lehˬ, ngaˬ yaˇ ve ce ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ yaˇ ve ce ngaˬ maˇ shiˍ. Nyi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve ce ngaˬ maˇ shiˍ, nyi ve ce teˇ g'aˇ liˇ maˇ shiˍ lehˬ, miˇ hk'aˇ k'oˆ meh individual Yeˍsuˆ htaꞈ relationship lehˬ, kuˬ daꞈ kaꞈ daꞈ ve teˇ maˇ nyi cawˇ cawˇ yehˬ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Lehˬ a meh ve awˬ yanˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo, period awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ ti awˬ hk'aw lo a nyi hk'e neˇ g'uˇ cawˇ lawˬ k'oˆ gaˇ heˆ lehˬ, tomorrow ve Memorial Day k'oˆ heˆ lehˬ, tomorrow Memorial Day a holiday hpehꞈ ve. Hk'e te chaw yaˇ g'awˬ teˇ pehˇ Memorial Day shawˍ ve chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, tomorrow ve ha cuˇ leh Friday a shawˍ ve lehˬ, kehˬ ve taˍ ve sheˍ teˇ pehˇ k'o maˇ gaˇ heˆ lehˬ, Memorial Day k'oˆ heˆ g'awˬ chaw yawˇ ve mvuhˇmiˬ a haꞈ leh bawˇ daꞈ leh suh ve sheˍ meh lehˬ, teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ nyi dawˇ nawˇ sheˍ awˬ nyi shawˍ leh, tomorrow ve a Memorial Day te, i heh observe te leh, i heh fuiˍ leh tehꞈ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ yaw leh, hk'e ve nyi continue tomorrow hk'aˬ lo k'ai le lehˬ, lo ciˇ liˇ sha tiˇ taˍ awˬ lawn ve Memorial Day gaˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ tzuhˬ dawˇ leh lo liˇ ciˇ toˬ ve. A nyi cawˇ cawˇ Yeˍsuˆ heˆ kuiˬ pehꞈ a nyi ve a nyi teˇ pawˆ pawˆ ve hpehꞈ ve ce lehˬ, hk'e te ngaˬ k'oˆ yaw, sha tiˇ taˍ lo ciˇ leh hkawehˇ naˍ jawˬ jawˬ tiˇ chehˇ ve taˇ yiˇ yawˇ peuˬ hkeh ve ca lehˬ, hk'e te Memorial Day le, a laˇ bon yaˇ liˇ cawˬ leh bon yaˇ maˇ heˆ liˇ cawˬ leh tzuhˬ haˉ ceh dawˇ ve, yawˇ awˬ nyi free day g'a ve lehˬ, Monday a kaꞈ maˇ g'a te ve, oˇ hk'e ca te yaˇ nyi hpehꞈ ve lawˬ lehˬ. Oˇ hk'e yaˇ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve ce kanˉ jehˇ daꞈ leh k'oˆ yaw, a teˇ g'aˇ liˇ maˇ taˇ law holiday hpehꞈ leh lehˬ, hk'e cuˬ ve awˬ ve leh kanˉ ngaˬ liˇ sha tawˍ leh kanˉ jehˇ daꞈ ma. Hk'e maˇ hkawˇ teˇ maˇ meh a nyi dawˇ g'aw tuˬ awˬ lehˬ, chi ve saˍ laˍ ve dawˇ taˇ heˆ lehˬ, oˇ ve a meh yaˇ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ hpawˇ ve ce k'o group maˇ cawˬ meh. Lehˬ group 1, 2, 3 maˇ cawˬ, 4, 5 maˇ cawˬ meh. Aˬ miˍ hk'a shuˍ, naˬ miˬ shawˍ tanˇ ve, naˬ miˬ shawˍ laˇ, mvuhˇ hpiˇ pawˆ tanˇ ve, mvuhˇ hpiˇ pawˆ laˇ, naˬ miˬ shawˍ liˇ tanˇ leh mvuhˇ hpiˇ pawˆ tanˇ ve, ponˬ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi morning leh afternoon bon geh leh, nyi yaˇ yaˇ laˇ liˇ g'a lehˬ, hk'e liˇ maˇ tanˇ ve, maˇ tanˇ ceh maˇ ve, naˬ miˬ shawˍ tanˇ ve, naˬ miˬ shawˍ laˇ k'oˆ yaˇ, maˇ tanˇ ceh mvuhˇ hpiˇ pawˆ tanˇ ve, mvuhˇ hpiˇ pawˆ laˇ, group maˇ pehˆ vaˬ oˇ yaˇ lehˬ, chi ve nyi heˆ ve ca k'ai ve shu a liˇ k'oˆ lehˬ, ve suhˍ paˆ hk'aˬ le le heh, ka chehˇ tuˬ yaˇ leh group maˇ cawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ a mawˬ, not next week, the following week gaˇ ve awˬ g'a leh tanˇ ve ve, kanˍ jehˇ daꞈ leh nyi teˇ pawˆ jehˇ daꞈ leh awˬ nuˇ leh a htoꞈ te cawˇ maˇ te cawˇ ve, miˇ nyi hk'e leh bawˇ leh taˍ leh a nyi ve te k'ai ve leh chaw maˇ heˆ pa taw, hk'e k'oˆ gaˇ ve lehˬ, ve chi ve nyi nyi ma hk'e dawˇ a leh, mehˍ jehˇ nyi taˍ leh awˬ nuˇ hpawˇ group maˇ cawˬ mehˍ. Nyi naˬ miˬ shawˍ tanˇ, naˬ miˬ shawˍ laˇ mvuhˇ hpiˇ tanˇ mvuhˇ hpiˇ laˇ leh, hk'e ve nyi hpawˇ hpawˇ tanˇ ve k'o nyi hpawˇ hpawˇ laˇ liˇ hpehꞈ haw. A ciˉ yaˇ nyi shawˍ ngaˇ bon, saˍ laˍ lonˉ bon maˍ e na piˇ g'a ngaˇ maˇ laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ a ve ngaˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ maˍ liˇ g'a haw bon maˍ tuˬ awˬ cawˬ bawˬ lehˬ, e chi a meh awˬ, a nyi fiˍ leh teh taˍ heˆ pa taw leh teˇ pehˇ maˇ k'ai teˇ pehˇ k'ai ve te leh, the same lesson k'awꞈ maˍ heˆ a. Maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ liˇ hpaw leh laˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ maˍ liˇ g'a haw lehˬ, liˇ hpaw leh, ca maˍ leh maˇ piˇ haw lehˬ, k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ. Oˇ hk'e yaˇ nyi, a nyi, bon lawˬ tuˬ, iˉ k'awꞈ g'a ve sheˍ lehˬ, a shu bon lawˬ tuˬ cawˬ naˍ lehˬ, i bon ca laˇ ve family lehˬ, mehˬ saiˉ awˬ pon, a pu paw e, liˇ paw e, yaw paw maˇ e, yaw paw maˇ liˇ nyi ma shiˍ hkuˇ e k'awꞈ a ce laˇ, tuˬ kiˇ ve a ce laˇ, awˬ kaˇ yaꞈ ve leh, awˬ k'oˆ paˇ e leh, a mi teˇ nyi hpiˇ la, maˇ tuˬ kiˇ paˇ e leh, hk'e ve, Yawˇlaˆ lehˬ, Yawˇlaˆ miˇ laˇ sheˍ sheˍ a meh maˇ shiˍ a miˇ bon ga lo sheˍ lehˬ, yawˇ hkehˇ ve naˍ miˬ na leh paˇ e. Hk'e ve appeal, okay, praise the Lord lehˬ, G'uiˬsha bawˆ chiˇ mvuh. Appeal pon lehˬ, hk'e ve, na lehˬ tawˇ ve lehˬ, a piˇ meh tiˆ, a piˇ meh tiˆ liˇ paˆ maˇ yehˬ, a piˇ meh sehˍ, same situation, k'awꞈ zuhꞈ ce meh teˇ pawˆ. Okay, bon ga lo tuˬ yaˇ lehˬ, uˬ naˍ ve lehˬ hk'e ve, a piˇ meh sehˍ liˇ yawˇ miˬ shiˍ a ce a haˍ maˇ yawˇ awˬ to nuˇ neh jaˇ ma. Hk'e ve, a pu pa dawˇ kehˬ liˇ shu cuˇ te te leh pa leh bon yehˬ laˬ hk'e yaˇ shaw liˇ awˬ bon G'uiˬsha bawˆ chiˇ mvuh yaˇ lehˬ, hk'e bon paw maˇ yaˇ pa ve yehˬ awˬ lawn liˇ, liˇ leh kehˬ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ nuˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve chehˇ ve na liˇ sheˍ paˇ cawˇ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ hk'e ve, i vehˇ meh moˍ nyi ma shiˍ paˇ cawˇ sheˍ, maˇ heˆ paw ca liˇ ve shoulder na sheˍ k'oˆ sheˍ leh bon, hk'e miˇ meh maˇ heˆ liˇ tcuhˍ sheˍ lehˬ hk'e ve, meh vehˇ leh na liˇ liˇ yawˇ naˇ mawˇ e shaˉ sheˍ meh, bon ga lo tuˬ loˍ yaˇ lehˬ nyi teˇ hpaˍ bon lawˬ htaˇ hk'e ve paw leh liˇ, te leh chehˇ sha tuˬ awˬ pon lehˬ, yawˇ bon laˇ gaˇ chehˇ a lehˬ, yaꞈ nyi laˇ chehˇ tuˬ g'a lo ve sheˍ lehˬ, hk'e ve i tiˉ awˬ pon liˇ mehˆ, yawˇ liˇ continue ve leh chehˇ sha leh kanˉ te jaˇ g'a tuˬ awˬ pon, bon g'a lo ve sheˍ lehˬ, hk'e ve i tiˉ naˇ mawˇ e zuhꞈ shehˇ sheˍ k'oˆ sheˍ, paw e na maˇ shehˍ a, paw e, okay, daꞈ mehˆ lehˬ, hk'e ve mehˬ nyi lehˬ, laˬ bon naˍ sheˍ k'oˆ sheˍ, yaꞈ piˇ mehˬ nyi laˬ bon naˍ sheˍ, bon g'a lo ve lehˬ, hk'e te hk'aˇ nawˬ liˇ tcuhˍ naˍ sheˍ, mehˬ puˇ lehˬ mehˬ puˇ liˇ, mehˬ puˇ awˬ pon liˇ lehˬ chehˇ sha tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ lawn hehꞈ shu awˬ pon lehˬ hk'a shehˇ daꞈ k'oˆ sheˍ awˬ pon lehˬ hk'e ve, awˬ nuˇ liˇ bon lawˬ tuˬ maˇ sheˍ lehˬ, a nyi maˇ shiˍ sheˍ maˇ g'a bawˇ hk'e iˉ shaw maˇ heˆ a ceh lehˬ hk'e ve, hk'e ve leh leh g'a G'uiˬsha haꞈ chehˇ ve ve lehˬ bon lawˬ ve ve, G'uiˬsha kaˇ chehˇ awˬ ha a nyi hk'aˬ hkuˆ leh leh g'a G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hpehꞈ ve lehˬ hk'aˬ hkuˆ hk'a lawˬ chehˇ leh g'a lehˬ, a nyi bon lawˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ gaˬ ve sheˍ leh meh ve nyi ma hk'aw lo, nyi ma dawˇ ka laˇ sheˍ lehˬ teˇ geh bon lawˬ ve bon lawˬ shaˍ. Daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ leh ngaˬ hehˉ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ te hpanˍ piˇ leh, mvuhˇ naw ma lo Awˬ pa ve laˇ yaˇ awˬ hpawˇ chehˇ leh ngaˬ hehˉ ngawˬ leh, teˇ le caꞈ taw feˇ deh gaˬ sheˍ ngaˬ hehˉ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon jaˇ nawˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ. Nawˬ te hpanˍ laˇ sheˍ kaꞈ nawˬ maˇ ngawˬ maˇ ngehˇ leh chiˇ baˬ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Teˇ le le teˇ naꞈ teˇ le le teˇ pawˆ le le, nawˬ ngawˬ leh ha shaˍ leh caꞈ taw feˇ deh shiˍ k'ai sheh k'ai sheˍ sheˍ, ngaˬ hehˉ tzuhˬ sheˍ yaˇ, ngaˬ hehˉ shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ, awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ gaˬ chi pa taw leh teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, teˇ ha pa piˇ teˇ ha pa, teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ piˇ teˇ yanˇ, shaˉ g'a te la leh, yaꞈ nyi liˇ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ sheˍ, Shiˉ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ tcuh sheˍ pa taw, shaˉ g'a g'aw sheˍ pa taw, nawˬ ponˬ kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ tehꞈ sheˍ pa taw, hiˉ naˆ naˆ hpehꞈ sheˍ pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Nawˬ k'awꞈ yaꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ ngaˬ hui g'uˇ lawˬ leh, nawˬ ve mehˆ hkawˇ mawˬ htaˇ kaꞈ gaˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw g'a naˉ teˇ hk'aˇ kaꞈ yonˍ yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ g'aˇ le geh chehˇ uˉ peunˍ haꞈ sha leh chi hk'e chi hk'e leh gaˬ laˇ. Teˇ shiˍ ma awˬ hk'aw lo nawˬ ngawˬ leh haꞈ sha leh gaˬ sheˍ pa taw, teˇ ceuˬ le le a shaꞈ g'a te laˇ sheˍ. A meh yaꞈ nyi emergency maˇ kaꞈ paˆ a leh dawˇ sha chi k'o shiˉ nyi k'awꞈ g'a miˬ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ g'awˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ve cawˇ leh dawˇ leh g'a uˉ g'a yaw g'a dawˇ g'a te sheˍ leh leh va, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ cawˇ ve nawˬ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ mvuhˇ naw pa nawˬ geh yaꞈ nyi lawˬ hk'aw chehˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le laˇ laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo kehˬ leh pehˇ daꞈ mehˇ hpehꞈ leh yaꞈ nyi nawˬ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo bon lawˬ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ bon naꞈ g'a tuˬ nawˬ geh leh ngaˬ hui geh nyi ma shiˍ awˬ hk'aˇ hk'e g'a teˇ ceuˬ le maˇ g'a tawꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ chaw hpu chehˇ kehˬ chi hk'e chi hk'e leh gaˬ laˇ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ tuˬ liˇ hk'a pehˉ maˇ bawˬ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw pa nawˬ kaˇ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ ma awˬ meh awˬ ceuˬ hk'e shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ g'aˇ sheˍ g'awˬ hk'e tcuh te leh nyi ma yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ geh nuˇ nehˆ sheˍ awˬ hk'aw lo lawˬ hk'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ mvuhˇ naw g'aˇ hpaw leh awˬ bon gawˬ leh te sheˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ naꞈ a sheˍ leh k'oˆ sheˍ ngaˬ hui g'a shiˍ sheˍ yaˇ. Yonˍ leh lawˬ lawˬ ve pehˬ lawˬ k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh mvuhˇ naw pa G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a lo sheˍ leh leh g'awˬ haꞈ nawˬ kiˍ daꞈ heh nawˬ ve a loˍ cawˇ ve a naꞈ yaꞈ nyi, nawˬ ve laˇ k'awꞈ yehˇ ve laˇ boˆ yehˇ ve nyi a piˇ, yehˇ ve a k'oˍ htaˇ vaˇ leh nawˬ ve kanˇ paˆ geh teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ hk'aw lo naꞈ sheˍ sheˍ pa haꞈ cawˇ sheˍ mehˉ k'ai pehˉ k'ai leh, nawˬ ve gaˬ sheˍ a yehˇ sheˍ leh yehˇ nyi a k'awꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, bon g'a cawˇ yehˇ g'a tuˬ, nawˬ haꞈ retarget k'awꞈ te g'a tuˬ, nawˬ focus k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, yehˇ geh nawˬ uˉ peunˍ haꞈ sha leh chi hk'e chi hk'e leh gaˬ ve sheˍ. A meh yaꞈ nyi mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ te chi te ve pa haꞈ cawˇ sheˍ, cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Naˬ moˍ yaꞈ ve zuhꞈ shehˇ sheˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ ve chehˇ leh naˬ shehˇ sheˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ, pa haꞈ laiˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw pa nawˬ daꞈ htawˇ k'awꞈ lo hk'a htaꞈ nawˬ shawˍ mawˬ chehˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha. A meh yaꞈ nyi naˬ moˍ yaˇ ve chehˇ sheˍ nurse leh doctor teˇ hpaˍ htaꞈ ve nawˬ awˬ bon naꞈ ve leh chaw naˬ naˬ sheˍ yaˇ hk'e ne mawˬ haꞈ sha bon naꞈ ve a tuˬ, yehˇ nurse leh doctor teˇ hpaˍ liˇ nawˬ awˬ bon te leh uˉ peunˍ haꞈ sha leh taˇ naˬ taˇ gawˬ ve chi, chehˇ sha miˬ sha ve sheˍ chaw naˬ hk'e ne naˬ sheˍ yaˇ hk'e ne mawˬ haꞈ sha tuˬ awˬ bon naꞈ ve-oˬ. Leh miˬguiˬ chi htaˇ hk'aˬ te chi te lo dawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ pa haꞈ cawˇ leh dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ g'a hpaw g'a jawˇ sheˍ liˇ laiˬ kaˇ cawˬ sheˍ yaˇ, yehˇ htaˇ ve nawˬ uˉ peunˍ haꞈ sha leh chi hk'e chi hk'e leh gaˬ ve sheˍ. Ngaˬ hui ve especially kaˇ kaˇ laˇ miˇ awˬ hk'aw lo liˇ miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, president, yehˇ ve administration teˇ hpaˍ, taˇ nuˬ taˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh mvuhˇ miˬ yaˇ hk'e ne mawˬ haꞈ sha leh gaˬ g'a tuˬ yehˇ ve liˇ cuˇ yiˍ hk'a biˇ hk'a lawˬ piˇ leh chi hk'e chi hk'e leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ nyi hpehꞈ yehˇ pa taw bon yehˇ k'ai gaˇ shiˉ cawˬ leh k'ai maˇ gaˇ shiˉ cawˬ yaˇ, hk'a lo chehˇ leh maˇ k'oˆ nawˬ haꞈ shiˍ leh nawˬ haꞈ yawˇ yaˇ leh nawˬ a kuˬ piˇ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, yehˇ geh nawˬ uˉ peunˍ haꞈ sha leh gaˬ ve. Yaꞈ nyi liˇ ngaˬ hui liˇ tanˇ yehˇ pa taw leh ha lehˬ sheˍ k'o nawˬ bon yehˇ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo k'awꞈ jawˇ mehˆ tuˬ la leh bon lawˬ sheˍ yaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh taˍ leh te htaˇ kaꞈ gaˬ ha lehˬ dawˇ sha hk'aw lo te g'a tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ gaˬ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha yaꞈ nyi laˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ htaˇ lo teˇ g'aˇ htaˇ lo nyi ma g'aˇ miˬ hpaw leh, ha lehˬ bon hkawˇ yaꞈ nyi g'a k'ai te leh yehˇ liˇ yehˇ g'a tuˬ yehˇ liˇ maˇ la sheˍ chaw k'awꞈ k'oˆ g'a tuˬ nawˬ bon naꞈ ve. Ngaˬ liˇ gaˬ sheˍ ngaˬ hk'a g'uˇ hk'a yaw hk'a dawˇ hk'a k'oˆ tuˬ leh leh va, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ ve nawˬ ve a loˍ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ k'o lo mvuhˇ naw pa ve bon lawˬ hk'aw chiˇ mvuh chaꞈ yaˇ. A meh yaꞈ nyi hpu tanˇ taˉ laˬ sheˍ a nyi teˇ geh chiˇ aꞈ ve sheˍ leh hiˍ sha leh. Ngaˬ ve baˬ tuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ haꞈ chiˇ aꞈ sheˍ yaˇ, ngaˬ heh kaꞈ cawˬ sheˍ leh leh va, nawˬ ve leh hpehꞈ sheˍ yaˇ. Ngaˬ ve haꞈ yuˬ laˬ leh, ngaˬ heh haꞈ nawˬ haꞈ aꞈ sheˍ, nawˬ haꞈ k'awꞈ taˍ sheˍ yaˇ. Ok, a meh a nyi, hpu tanˇ chehˇ peuˬ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ leh G'uiˬsha chehˇ ve leh, Liꞈ hkawˇ ka tuˬ ngaˬ beˬ awˬ leh a taˍ ve. Daꞈ kehˬ jaˇ sheˍ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ leh teˇ geh chi maˇ hu tuˬ sheˍ leh teˇ geh. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu te lawˬ g'aˇ ve lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ nu 15 maˬ, Yoˇhanˬ 15 maˬ ka naˉ nu 13 leh awˬ hk'aw lo, liꞈ mehˆ naˍ baˬ 258, 158, 158 lehˬ, John chapter 15, verse 13, 15:13 lehˬ, 13 leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ ve sheˍ haꞈ, tanˇ ve sheˍ haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ ceuˬ aꞈ kehˬ, iˍ sheˍ haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ ceuˬ aꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ ve sheˍ haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ ceuˬ aꞈ kehˬ, iˍ sheˍ haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ ceuˬ aꞈ maˇ cawˬ. Kaˇ laˇ ve hk'oˆ k'oˆ le, kaˇ laˇ ve shawˍ k'oˆ laˇ sheˍ lehˬ, Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. OK, Yoˇhanˬ 15 maˬ 13 leh awˬ hk'aw lo a nyi k'awꞈ piˇ yaˇ nyi taˇ shiˍ shiˍ yaˇ leh, yaˇ nyi ve awˬ lawn maˇ nyi dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ. Laˇ huˍ k'oˆ ve lehˬ, a nyi freedom g'a tuˬ haꞈ, awˬ hpawˇ g'a ga caiˬ a ce chaw haꞈ yawˇ yanˇ k'oˆ ce leh, a nyi freedom g'a tuˬ, a nyi freedom g'a tuˬ awˬ pon awˬ hpawˇ a nyi a g'a ga caiˬ a ce chaw haꞈ a nyi yawˇ yanˇ ce. Hk'e ne na leh, a nyi freedom g'a tuˬ awˬ pon chaw teˇ g'aˇ a nyi awˬ pon awˬ hpawˇ a ga caiˬ a ce, awˬ vuiˬ hpaˇ a nyi yawˇ yanˇ cawˇ k'oˆ ce. Kaˇ laˇ k'oˆ ve, attribute to those who paid the price for our freedom. To tribute to those who paid the price for our freedom k'oˆ ce. Yaˇ nyi g'awˬ tomorrow ve Memorial Day hpehꞈ ce pa taw leh, Memorial Day awˬ lawn haꞈ nyi dawˇ g'aw gaˇ ve. Memorial Day awˬ lawn haꞈ nyi dawˇ g'aw gaˇ. Memorial Day teˇ nyi gaˇ ve, u lo ve cemetery nyi g'awˬ, ธงชาติ leh flag, the whole leh cemetery a flag cuˇ laˬ meuˬ g'awˇ sha jaˇ. Awˬ leh k'o maˇ leh pawˆ yaw leh awˬ ca htawˇ g'awˇ sha jaˇ la. Yawˇ flag ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ paˇ taw taw yawˇ cuˇ laˬ leh, hk'e ve, tomorrow ve Memorial Day ce, dawˇ nawˇ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ ce. Dawˇ nawˇ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ ce. Dawˇ nawˇ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ ce leh, a nyi a shaꞈ dawˇ nawˇ le leh k'oˆ ve, chaw nawˬ awˬ pon maˇ bawˆ ce. Enemy maˇ bawˆ ce, maˇ heˆ ศัตรู, the enemy inside or outside nawˬ awˬ pon maˇ bawˆ ce. Maˇ bawˆ leh g'a suh ce chaw teˇ hpaˍ awˬ pon a nyi dawˇ nawˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ heˆ maˇ bawˆ leh g'a sheˍ pa taw leh nawˬ leh ngaˬ a nyi freedom g'a ce meh. We supposed to be remember the people who fought for you inside enemy and outside enemy as well. Kaˇ laˇ ve, awˬ hk'aw lo enemy cawˬ sheˍ, iˉ heˆ hiˉ sheˍ a nyi freedom g'a tuˬ, awˬ baˬ awˬ hk'aw chehˇ sheˍ enemy a nyi freedom g'a tuˬ, iˉ heˆ bawˆ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ leh a nyi a yawˇ protect te ce meh. They protect you, they keep you safe k'oˆ ce. A nyi ponˬ tuˬ awˬ pon every day of life teˇ nyi le le, nawˬ leh ngaˬ freedom g'a tuˬ, nawˬ leh ngaˬ ponˬ tuˬ awˬ pon teˇ nyi le le, iˉ heˆ kanˉ te chehˇ sheˍ. Chi ve awˬ ha shu le k'oˆ ve, local law enforcement taˇ nuˬ teˇ hpaˍ miˇ hk'aw chehˇ sheˍ, nawˬ awˬ pon g'a chehˇ sheˍ meh. Teˇ pawˆ pawˆ ve geh chaw heˆ daꞈ sheˍ, teˇ pawˆ pawˆ ve nawˬ ve maˇ daꞈ sheˍ, chaw hk'aw heˆ daꞈ pa taw iˉ heˆ g'a suh sheˍ cawˬ yaw, nawˬ haꞈ shaꞈ tanˇ sheˍ, yawˇ g'a suh sheˍ. Awˬ nawˬ ve a shu chi beuꞈ cawˬ daꞈ nyi, awˬ miˬ k'oˆ sheˍ, ทหาร ทหารบก k'oˆ sheˍ leh, miˬ kanˇ ve ทหาร, beˇ ke awˬ shu te leh ve leh maˇ bawˆ teˇ hpaˍ meh leh, awˬ ve le g'a suh sheˍ yaw. A nyi protect te sheˍ, awˬ nawˬ ve a shu le, oˇ ve Air Force, yehˬ po ciˇ leh mawˇ a po leh maˇ bawˆ sheˍ, oˇ ve le chaw suh sheˍ yaw. Maˇ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ bawˆ yehˬ k'oˆ ve maˇ suh leh, g'aˇ sheˍ maˇ cawˬ, g'a suh law sheˍ, g'a suh piˇ hpehˇ g'aˇ sheˍ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hk'e ve, Marine meh, Marine leh Navy, Navy awˬ henˇ caˉ ca tanˇ kuˇ ce, naˉ shiˍ teˇ hpaˍ ca tanˇ kuˇ ce, Marine chaw teˇ hpaˍ lehˬ hk'e Marine awˬ naˉ shiˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh, soldier leh Marine a laˇ hk'a shuˍ yaˇ, hk'e le Marine teˇ hpaˍ ve ca jaˇ ve, ground war te ve yehˬ ca jaˇ Marine chaw teˇ hpaˍ hk'e le ha jaˇ ve liˇ piˇ yaˇ ce leh, g'a suh sheˍ yaˇ hk'e le lehˬ, a nyi freedom g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ yehˬ teˇ hpaˍ haˉ ceh nu cuˇ caˇ leh a nyi awˬ pon maˇ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ suh sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Marine Navy teˇ hpaˍ lehˬ, some of those die because they serve and love their own country. Oˇ ve teˇ hpaˍ suh sheˍ lehˬ, a nyi awˬ pon a nyi haꞈ sheˍ pa taw, yawˇ ve mvuhˇ miˬ haꞈ sheˍ pa taw leh g'a suh sheˍ k'oˆ sheˍ. Taˇ teˇ chi ve kaˇ laˇ miˇ awˬ, yawˇ force maˇ te meh, บังคับ maˇ te haw. A nyi miˇ laˇ lo ve บังคับ sheˍ leh maˇ piˇ pehˍ ve te ve sheˍ, hkawˇ meh nyi mvuhˇ hpawˇ ve lehˬ maˇ piˇ pehˍ le maˇ heˆ heˆ ve te ve, bawˆ ve suh ve yaˇ. Yawˇ maˇ heˆ laˬ a naˉ bawˆ maˇ jaw. Naˉ shiˍ leh hk'oˆ te hpaw g'a ce, hk'oˆ te lawˇ ce teˇ hpaˍ a naˉ hk'oˆ te taˇ ce gaˇ ce maˇ shiˍ leh, laˇ ve suh sheˍ yaˇ lehˬ hk'e kaˇ laˇ ve hk'aw te awˬ kaˇ laˇ awˬ ve hk'e ne register te leh maˇ te gaˇ ve te shaˍ maˇ te haw. Hk'e te salary teˇ hpaˍ, family teˇ hpaˍ ve yawˇ ve awˬ hpawˇ liˇ hkeh ne daꞈ daꞈ te leh hk'aw k'oˆ meh volunteer te ve ce. Yawˇ te ve ve lehˬ yawˇ ve a shaꞈ tanˇ ve ce meh hk'e le suh ve a gaˇ ve shu kuˇ ve ve yaˇ lehˬ hk'aˬ lo ve heˆ laˇ oˇ ve ve sheˍ lehˬ, chi pa taw leh a nyi awˬ pon dawˇ ngaw leh kanˉ te sheˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ cawˬ sheˍ yaˇ leh ve ทหาร teˇ hpaˍ te sheˍ leh, therefore give to the respect, tribute and gratitude to them ce. Chi pa taw leh yehˬ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ awˬ bon jaˇ leh k'oˆ ce, yehˬ a nyi awˬ pon kanˉ te sheˍ. Kaˇ laˇ te laˬ daꞈ jaˇ lawˬ lehˬ, kaˇ laˇ te daꞈ jaˇ awˬ hk'aˇ te lehˬ, Oˇ hk'e ve shu le, choˬ hpawˇ le awˬ yanˇ gaˬ ve support te ve heˆ le le leh kaꞈ ha ceh te mehˆ. Mvuhˇmiˬ k'oˆ yaw taˇ nuˬ taˇ ha maˇ cawˇ ve mvuhˇmiˬ te maˇ g'a teˇ shawˍ yaˇ lehˬ, shu maˇ kawˆ a ceh le, hk'a pehꞈ nuˇ hk'a pehꞈ nuˇ te maˇ heˆ ve lehˬ. Chi pa taw a shu le, taˇ ha hpawˇ geh sheˍ maˇ sheˍ chaw cawˬ sheˍ, a nyi g'a shiˍ sheˍ lehˬ. Chi pa taw i hehˉ te sheˍ cawˇ sheˍ. Today we want to honor the memory of those who have sacrificed their life on the altar of freedom. Yaꞈ nyi yaꞈ nyi i hehˉ a shaꞈ tanˇ sheˍ. A shaꞈ tanˇ laˬ sheˍ pa taw leh yaꞈ nyi ve freedom g'a sheˍ pa taw leh i hehˉ a yawˇ yanˇ sheˍ teˇ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˇ sheˍ. Because sacrifice, we are free today and we have the right to assembly ourselves together and worship of God. A meh a nyi ponˬ piˇ sheˍ, a nyi freedom g'a sheˍ pa taw leh a nyi awˬ moˍ awˬ moˍ te laˬ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ g'a sheˍ mehˆ. Awˬ nuˇ mvuhˇmiˬ ve teˇ kaˇ kaꞈ ve communist mvuhˇmiˬ ve, democracy maˇ heˆ ve bon lawˬ maˇ sheˍ cawˬ ha, communist baˬ hk'aˇ leh hk'e mehˆ a meh ve a nyi g'uˇ g'awˬ awˬ moˍ awˬ moˍ te laˬ lehˬ, bon lawˬ g'a sheˍ G'uiˬsha kuˬ piˇ sheˍ ha hk'oˆ tawˍ leh le. Chi ve a nyi taˇ teˇ hpaˍ lehˬ, veterans teˇ hpaˍ suh ve sheˍ lehˬ, pa a nyi yawˇ yanˇ sheˍ awˬ hk'aˇ cawˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, a nyi G'uiˬsha geh a kuˬ g'a piˇ sheˍ pa taw leh lehˬ, hk'e ve war te leh suh ve sheˍ le. Laiˬ g'aˇ cawˬ sheˍ lawˬ. War awˬ hk'oˆ ma cawˬ le k'oˆ ve, Revolutionary War lehˬ, awˬ k'oˆ ma htaˇ kaˇ laˇ bawˇ sheˍ awˬ k'oˆ ma 10 shehˍ laˇ leh mehˍ kaˇ laˇ mehˍ 13 colony lehˬ, hk'e le a kiˍ a bawˇ leh kaˇ laˇ g'aˇ laˬ sheˍ ve shawˍ awˬ k'awꞈ maˇ awˬ nawˉ hpawˇ. Hk'e ve oˇ ve Revolutionary War k'oˆ nyi ve a, hkawˇ taw suh le oˇ ve kaˇ laˇ 25,324 suh ve. Chi ve le yehˬ yawˇ yaꞈ sheˍ a mehˍ yaꞈ nyi. Awˬ nuˇ teˇ maˇ hk'aˬ lo le, awˬ nuˇ teˇ maˇ Civil War k'oˆ ve, Civil War k'oˆ ve, miˇ chaw maˇ yaꞈ daꞈ sheˍ mehˆ. Chaw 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 yaꞈ daꞈ, community community yaꞈ daꞈ sheˍ. Yehˬ chaw hk'aˇ maˇ yaꞈ daꞈ sheˍ. Chi Civil War k'oˆ ve, hkawˇ taw suh le le k'oˆ ve, 49,832 suh ve mehˍ. Maˇ loˍ leh, hk'e ve teˇ maˇ heh World War One lehˬ maˇ teˇ pawˆ kiˇ te a hkawehˇ le, 116,710 ce, maˇ awˬ lawn maˇ teˇ pawˆ kiˇ te a htaˇ. Hk'e World War Two heh 407,316 ce, World War Two a suh ve lehˬ, kaˇ laˇ mehˍ, kaˇ laˇ ve yawˇ k'oˆ maˇ heˆ a. Hk'e ve Korea War heh lehˬ, Kaˇ liꞈ a war te te a htaˇ 54,546 ce, Korea War htaˇ, number yawˇ bawˇ laˬ te leh. Hk'e Vietnam War heh, Vietnam War 58,098, Vietnam War. Awˬ nuˇ teˇ heh Vietnam War maˇ heˆ, awˬ nuˇ ve the first Gulf War k'oˆ ce, oˇ ve Korea a yiˍ bawˇ ce leh Gulf War k'oˆ ce, oˇ ve a nu laˇ htaꞈ ba ve hkiˇ teh chehˇ te a htaˇ lehˬ, oˇ ve 293 suh ve kaˇ laˇ, yawˇ record te g'a te leh. Hk'e ve Iraq War heh, Iran a bawˇ te a htaˇ hkawehˇ le, 819. Hk'e ve Pearl Harbor k'oˆ ce, Japanese hiˆ te a htaˇ maˇ hawˬ a nyi ve hkawˇ suh suh le, 2,403 suh ve. Hk'e ve Vietnam War heh, Vietnam War k'oˆ peuˬ leh hk'e ve, chaw suh sheˍ sheˍ lehˬ, leh lo nyi chi ve a meh yehˬ bon taˍ laˬ leh yehˬ honor te sheˍ, yehˬ tribute te sheˍ, yehˬ respect te sheˍ, awˬ yanˇ mawˇ htehˇ ve lehˬ, daꞈ sheˍ, kaˇ laˇ teˇ g'aˇ sheˍ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, awˬ bon yaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, hk'e pa taw leh, a nyi awˬ hk'aw lo taˍ te leh suh sheˍ sheˍ cawˬ cawˬ naˍ miˇ htaˇ lehˬ, hk'e awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ve, awˬ hpawˇ maˇ suh awˬ ma, awˬ hpawˇ maˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve lehˬ, remember te ve k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ ve, Japanese heh maˇ Pearl Harbor te yaw, 80 year gaˬ ce mehˍ, awˬ hk'aˇ nawˬ, oˇ ve border hk'aˇ nawˬ lehˬ, awˬ hk'aw lehˬ, we celebrate once a year ce mehˍ. Chi ve lehˬ teˇ hkawˇ teˇ pawˆ May htaˇ lehˬ, the last week May htaˇ, Memorial Day te yehˬ chaw chi teˇ hpaˍ haꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ hkawˇ teˇ pawˆ te yaˇ oˬ. Teˇ hkawˇ teˇ pawˆ chi ve physical hpawˇ ve hero, physical hpawˇ ve hpaˇ iˍ teˇ hpaˍ suh ve sheˍ lehˬ, physical hpawˇ hpaˇ iˍ suh sheˍ lehˬ, a nyi awˬ pon yehˬ bawˇ leh, a nyi a meh freedom g'a chehˇ pa taw leh, physical hpawˇ bawˇ yaˇ pa taw leh yehˬ g'a suh sheˍ, yehˬ honor te leh, yehˬ respect te sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Yehˬ lehˬ, ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve hero hpehꞈ yaˇ nu ve hpaˇ iˍ hpehꞈ yaˇ oˬ, a meh a nyi peˬ peˬ shaˍ shaˍ g'a chehˇ nyi lehˬ. Hk'e ve, for us every day is Memorial Day ce mehˍ. A meh a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yaˇ pa taw leh a ve a na teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ teˇ pawˆ leh meh a, a meh a nyi ve every day dawˇ nawˇ sheˍ g'a te law mehˍ. Every, not once a year, we must Memorial Day every day k'oˆ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ dawˇ nawˇ sheˍ. A shu dawˇ nawˇ leh yaꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi g'a dawˇ nawˇ sheˍ. Chaw spiritual hpawˇ dawˇ g'a ve teˇ hpaˍ, a chaw physical hpawˇ ve lehˬ, hpaˇ yuˬ teˇ hpaˍ suh sheˍ yehˇ dawˇ nawˇ sheˍ te sheˍ taˍ teˇ hpaˍ, yawˇ chaw ceuˬ vaˇ ceuˬ a sheˍ mvuhˇ miˬ a ha sheˍ pa taw leh, awˬ to tanˇ leh g'a suh sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ lawˬ lehˬ. Chi pa taw leh, a meh a nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ every day nawˬ leh ngaˬ Memorial Day hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ nawˇ sheˍ a nyi hpehꞈ ve teˇ hkawˇ teˇ pawˆ leh taˇ te. Now I want to talk about one great soldier k'oˆ ve, a meh taˍ haˍ daˇ maˇ te taˍ henˇ jaˇ sheˍ teˇ g'aˇ a nyi teˇ geh dawˇ maˇ ve, taˍ haˍ chi teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ battlefield k'oˆ ve lehˬ la leh maˇ bawˆ sheˍ. Battlefield teˇ chi lehˬ, maˇ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ shiˍ a ve teˇ maˇ bawˆ ve nyi chi ve, g'aˇ awˬ g'aˇ tuˬ kehˉ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ leh g'a ve, terrible pay the price lehˬ, yawˇ won the war lehˬ, victory te tuˬ hk'e maˇ k'oˆ, awˬ miˇ leh ve terrible price yawˇ g'a cai tuˬ hk'e maˇ k'oˆ, hk'e te dawˇ a le, yawˇ ha ceh maˇ bawˆ sheˍ. Maˇ bawˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ dawˇ laˬ heh, yawˇ g'aˇ sheˍ yaˇ. Yawˇ dawˇ laˬ heh yawˇ g'aˇ sheˍ ce lehˬ, yawˇ g'aˇ sheˍ te, yawˇ g'aˇ sheˍ g'awˬ, mvuhˇ miˬ teˇ yanˇ awˬ pon leh mehˉ ce mehˍ, miˬ guiˬ chi htaˇ lo teˇ g'aˇ le le hk'aˬ chehˇ mvuhˇ miˬ teˇ maˇ le le awˬ pon yawˇ g'aˇ sheˍ hpehꞈ ve ce. A shu le hpaˇ, oˇ ve hpawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve ce mehˍ. Ve taˍ haˍ, a nu taˍ haˍ, a nu taˍ haˍ, a nu ve general lehˬ, general k'oˆ le hpehꞈ. Yawˇ Saˍtanˍ ha ceh bawˆ sheˍ, yawˇ g'aˇ sheˍ yaˇ awˬ maˇ g'aˇ sheˍ mehˍ, yawˇ bon hk'oˆ maˍ e teˇ yanˇ htaˇ, maˍ e teˇ yanˇ htaˇ, chaw na shiˍ cawˬ leh maˇ na shiˍ cawˬ leh yawˇ a laˇ hk'aˬ htaˇ lo leh dawˇ ve te mehˍ lehˬ, dawˇ ve hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ duˇ tuˬ leh the third day gaˬ leh, yawˇ rose lehˬ kawˆ teˇ tawˆ sheˍ to hpawˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ g'a naˬ g'a hk'aw g'a na le, awˬ miˇ lehˬ yawˇ suh leh k'awꞈ te, yawˇ victory hpehꞈ ve mehˍ, yawˇ won hpehꞈ ve, yawˇ one nation awˬ pon leh maˇ ce, yawˇ humanity lehˬ, human being chaw teˇ g'aˇ le le every corner around the world teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ suh leh yawˇ k'awꞈ te tuˬ ve, yawˇ hpehꞈ ve mehˍ lehˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ g'awˬ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon yawˇ maˇ bawˆ sheˍ, yawˇ g'a naˬ sheˍ hk'e maˇ k'oˆ, awˬ miˇ lehˬ yawˇ k'awꞈ te tuˬ leh, a nyi awˬ pon yawˇ g'a sheˍ hpaˇ, Saˍtanˍ ha g'aˇ leh a nyi haꞈ freedom hpehꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ le a nyi dawˇ nawˇ laˬ k'oˆ sheˍ, awˬ ceuˬ cawˬ cawˬ. Nyi chaw chi liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ ve sheˍ lehˬ hk'oˆ k'oˆ laˬ naˍ. Chaw yawˇ k'oˆ ve, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chaw yawˇ k'oˆ ce, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ ve chi haꞈ, haꞈ pehnˇ chi teˇ ceuˬ aꞈ kehˬ iˍ chi haꞈ pehnˇ chi maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ sheˍ mehˍ. A shaꞈ tanˇ ve chi chaw teˇ g'aˇ kehˬ awˬ nuˇ ve haꞈ pehnˇ teˇ g'aˇ le maˇ cawˬ ce. A shaꞈ tanˇ ve teˇ g'aˇ le ce a ve nawˬ haꞈ pehnˇ yaˇ sheˍ mehˍ. Tawˇ pa te ve, ngaˬ yaˇ paˍ awˬ pon ngaˬ yaˇ yuˬ leh shu dawˇ ce le k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ awˬ taˍ dawˇ ngaˬ heꞈ ngaˬ awˬ to hpehꞈ la, ngaˬ dawˇ suh loˍ le k'oˆ ce. Oˇ ve hpaˇ ce nawˬ ve awˬ yanˇ haꞈ jaˇ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ yaˇ paˍ haꞈ dawˇ suh taw nawˬ maˇ te le k'oˆ ve, teˇ teˇ ngaˬ yaˇ paˍ laiˉ g'aˇ teˇ shehˍ dawˇ suh oˇ ve awˬ yanˇ hk'e leh maˇ haꞈ ve ce. Hk'e ve awˬ pa awˬ yanˇ yi leh hteˇ leh awˬ yaˇ paˍ maˇ suh leh awˬ pa hkanˍ suh sheˍ ve lehˬ, awˬ yaˇ paˍ haꞈ haꞈ jaˇ sheˍ. Mehˍ ve awˬ chawˇ awˬ pa teˇ g'aˇ g'aˇ ve g'a suh tuˬ yaˇ le k'oˆ ve k'ai leh, oˇ ngaˬ chaw hpehꞈ ve yawˇ maˇ kehˉ sheˍ, ngaˬ awˬ kehˉ ve ngaˬ awˬ suh yawˇ hkanˍ k'oˆ ve, oˇ ve hpaˇ ce yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ mehˍ. Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ a ve a nyi teˇ hpaˍ yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ ce mehˍ. Chaw yawˇ k'oˆ laˬ ce, venˇbaˆ maˇ cawˬ, yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ, nawˬ leh ngaˬ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon one nation awˬ pon leh hkanˍ suh nawˇ ce, humanity, chaw yaˇ miˬguiˬ chaw hk'a chehˇ ce, chaw lehˉ lehˉ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ce, chi aꞈ kehˬ awˬ nuˇ haꞈ pehnˇ ce maˇ cawˬ ce. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ leh awˬ pon yaˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ na Yeˍsuˆ na ce, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ pa ngaˬ piˍ shehˆ yaˇ shu le leh k'oˆ na ce. Yeˍsuˆ na ve Hpaˍriˍsehˇ yawˇ, nawˬ to haꞈ e pa nawˬ chaw awˬ pa nawˬ pa piˍ nawˬ pa chehˇ sha haꞈ k'oˆ ce. Hk'e te a shu le leh k'oˆ na g'awˇ ce. Hk'e te Yeˍsuˆ k'oˆ ce, yawˇ tawˇ pa haꞈ te ce, chaw teˇ g'aˇ teˇ pawˆ htaˇ yaˇ k'awꞈ toˇ k'ai ce, chaw hk'oˆ dawˇ e k'oˆ ve shehˍ g'aˇ, teˇ awˬ Leˍviˆ chaw, teˇ awˬ paw hkuˇ, teˇ awˬ Saˍmaˍriˆ. Leˍviˆ chaw k'ai teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'oˆ dawˇ leh zuhꞈ laˬ ve mawˬ leh yaˇ k'awꞈ juˬ leh ve k'oˆ ce lehˬ, hk'e ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ k'ai le chaw dawˇ leh zuhꞈ laˬ lawˬ leh yawˇ yaˇ k'awꞈ juˬ leh ve k'oˆ ce. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ chaw maˇ ca daˇ ce. maˇ ngawˬ, Yuˇdaꞈ chaw Saˍmaˍriˆ maˇ ngawˬ gaˇ ve chaw, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ k'ai meh Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ dawˇ leh, chaw awˬ lawn leh yawˇ yuˬ leh mvuhˇ htaˇ yawˇ tiˉ laˬ ve htaˇ miˬ ve leh suhˉ hk'a ve leh maˇ hu hteh k'awꞈ taˍ leh, awˬ hpawˇ liˇ hkawehˇ cawˇ liˇ hkeh piˇ sheˍ k'oˆ sheˍ leh yawˇ tawˇ paˍ haˉ te ve. Hk'e ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le yawˇ awˬ paˇ chehˇ sheˍ k'oˆ sheˍ leh, hk'e ve yawˇ ha chaw hk'awˇ dawˇ leh na ve laˬ na sheˍ a, yawˇ gaˬ ve teˇ maˇ awˬ paˇ awˬ chawˇ ve daꞈ jaˇ sheˍ yaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ yawˇ anˇ ve mehˍ leh, hk'e ve a meh a meh a nyi shawˍ g'awˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ hk'a shuˍ, a meh a nyi haˆ haw leh kuˇ liˇ lehˬ, haˆ haw leh kuˇ liˇ uˇ hkeh shuˍ haˆ a nyi maˇ ngawˬ leh shawˍ hk'a leh te chehˇ ve a nyi haˆ sheˍ teˇ yanˇ pehˉ sheˍ ceˇ mehˍ. Tawˇ pa teˇ ve, nawˬ ce nawˬ caˇ ve haˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon awˬ hoˍ liˇ htawˇ te sheˍ, maˇ caˇ maˇ tawˇ yehˬ liˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ, liꞈ hkeh ceˇ mehˍ ve leh, nawˬ viˉ chehˇ liˇ hkeh neˇ g'a mawˬ ve, mehˆ hk'a liˇ hkeh g'a mawˬ ve, hkeh liˇ nawˬ maˇ ga viˉ ve, nawˬ chehˇ maˇ haˆ mehˍ ceˇ mehˍ, nawˬ ve awˬ chawˇ a. Hk'e maˇ k'oˆ, mvuhˇ ve awˬ ma te pehˍ leh, oˇ haˍ jaˇ leh ve ca kaˇ k'oˆ yoˬ ve a, oˇ ve nawˬ g'a dawˇ law shaˍ nawˬ le lehˬ, liꞈ hpu k'oˆ ve a, chaw bawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ taˇ caˍ ve k'o, teˇ pawˆ pawˆ ve heh saˍ laˍ liˇ k'oˆ chehˇ mehˍ leh, hk'e maˇ k'oˆ a nyi laꞈ htaˇ g'a law g'a mawˬ law, laꞈ htaˇ hk'e le mawˬ ceˇ maˇ ve, oˇ hk'e, nawˬ ha ceˇ maˇ ve g'a caˍ ve awˬ ceˇ a ve a nyi teˇ hpaˍ gaˬ ve ceˇ leh, gaˬ ve hkawehˇ gaˬ liˇ hkeh gaˬ ve k'oˆ ce. Hk'e maˇ k'oˆ maˇ mawˬ ceˇ maˇ ve, nawˬ hk'e le g'a ngawˬ shaw law ve, teˇ pehˍ awˬ saˍ liˇ ca k'oˆ heˆ ce leh, hk'e pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ce a, nawˬ paˇ nawˬ hkui chehˇ ce a, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ce ce leh, shu maˇ ngawˬ maˇ ngehˇ leh ve, luˬ jaˇ chaw teˇ hpaˍ, uˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ paˇ chehˇ ce, a nyi g'a gaˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ce yawˇ a shaꞈ tanˇ yawˇ kehˬ ha ce chaw, haˆ pehˇ nyi chaw maˇ cawˬ a k'oˆ ce, shawˍ g'awˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ leh, yawˇ a nyi awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˬ chehˇ pa taw, yawˇ hk'e taw haˆ ce teˇ g'aˇ liˇ maˇ cawˬ k'oˆ ce k'oˆ ce law mehˍ. Hk'e pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ 15 13 leh awˬ hk'aw k'oˆ ve, haˆ pehˇ ce lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ kehˬ awˬ htaꞈ awˬ maˇ cawˬ ce lehˬ, a shu yawˇ awˬ chaw awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ ve ce haˆ pehˇ ce, haˆ pehˇ ce awˬ pon a shu yawˇ a shaꞈ tanˇ ve ce lehˬ, haˆ pehˇ ce teˇ ceuˬ liˇ awˬ nuˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hk'e a nyi Yeˍsuˆ a henˇ cawˬ, Yeˍsuˆ lehˬ a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ nyi ma taˇ miˬ ve a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ laˬ k'oˆ ce mehˍ. Teˇ hkawˇ teˇ pawˆ leh meh hk'aˬ htaˇ liˇ yawˇ haꞈ Memorial Day, every day cawˬ g'uiˇ cawˬ sheˍ law leh, so therefore remember Jesus every day ce mehˍ. Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ laˬ ce, we may always remember his appearing lehˬ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi htaˇ lo la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ nehˬ laˇ sheˍ. Mvuhˇ g'aˇ liˇ nawˬ g'a dawˇ nawˇ laˬ law. Yawˇ nuˇ hkawˇ k'o laˇ paw sheˍ. Yawˇ laˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ laˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve address liꞈ mvuhˇ naw ma lo taˍ haˉ ve sheˍ yaˇ. Yawˇ ve piˇ kiˬ teˇ hpaˍ liꞈ mvuhˇ naw ma lo taˍ haˉ ve sheˍ yaˇ. Yawˇ ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ mvuhˇ naw ma lo taˍ haˉ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Leh yawˇ ve kanˇ paˍ leh yawˇ ve authority lehˬ, leh ve yawˇ iˉ chiˇ mawˬ sheˍ awˬ ceuˬ liˇ leh le hpaˍ na lo mvuhˇ naw lo shawˍ taˍ sheˍ, mvuhˇ naw ma lo shawˍ chi baˬ sheˍ. Yawˇ miˬguiˬ chi htaˇ lo chaw yaˇ nehˬ hk'e cawˬ la leh paw sheˍ leh, chi ve liˇ a nyi g'a dawˇ law. Nyi g'a leh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi g'a leh Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi yawˇ a nyi awˬ pon kanˉ te laˬ yaˇ a nyi hkeh nehˬ dawˇ ce. Jesus laid aside heavenly address ce. Jesus laid aside his clothing, his power, his authority, and his great honor. May we always remember his accomplish. Yawˇ kanˉ te piˇ ce pehˉ daꞈ mehˉ te ve leh a nyi g'a dawˇ nawˇ law. Yeˍsuˆ kanˉ te piˇ ce mehˍ. La leh chaw yaˇ nehˬ te leh bon hkawˇ ca maˍ leh a shaꞈ shehˉ chi shehˉ hkawˇ gaˬ leh, yawˇ laˇ hk'aˬ htaˇ lo hkanˍ suh leh suh leh k'awꞈ te sheˍ awˬ pa ve leh pehˇ, yawˇ everything lehˬ accomplish, finish his job lehˬ. Chi ve Yeˍsuˆ kanˉ te piˇ yaˇ a nyi g'a dawˇ g'aw leh hk'aˬ htaˇ le yawˇ awˬ pon Memorial Day hpehꞈ ve, yawˇ kanˉ te laˬ sheˍ ve a great service lehˬ perfect service, yawˇ kanˉ te laˬ sheˍ. Teˇ maˇ liˇ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ taˍ kiˇ maˇ cawˬ Yeˍsuˆ kanˉ te ve pehˉ daꞈ mehˉ a nyi g'a mawˬ yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ ca g'a ca kiˇ, ve chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ g'a ca ca maˇ g'a, yawˇ perfect service, yawˇ G'uiˬsha pon kanˉ te sheˍ. Chi pa taw a nyi Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ sheˍ mehˆ, yawˇ perfect service hpehꞈ ve pa taw, hk'e ve a nyi ha lehˬ tuˬ, cawˬ perfect service ce, perfect sacrifice, yawˇ sacrifice nawˬ leh ngaˬ awˬ pon laˇ kaˇ htaꞈ hkanˍ suh sheˍ lehˬ perfect mehˍ. A nyi chaw teˇ g'aˇ te maˇ g'a, Yeˍsuˆ kanˉ shehˍ hpaˍ lehˬ, hk'e yawˇ perfect te laˬ sheˍ. Awˬ lawn ve a nyi chaw yaˇ vaˇ yaˇ nuˇ nehˬ cawˬ leh shu hteˇ cawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ te chehˇ ve shu hkawˇ k'oˆ a le, a yiˇ maˇ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ hkanˍ suh haˆ ve leh te leh, lehˬ yawˇ a nyi haꞈ perfect sacrifice te maˍ a yaˇ maˇ dawˇ hkawˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ 12 g'aˇ kuˬ ve a ce nyi la yaw e teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ kuˬ ce. Yawˇ maˇ kuˬ mehˍ. Yawˇ laˇ kaꞈ htaꞈ htaˇ te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ maˇ lo chaw hpuˇ g'awˬ leh yawˇ a laˇ k'awꞈ htaꞈ leh ve mocking te te leh, gossiping te te paˍ haꞈ Mawˬ ve teˇ hpaˍ chaw a yiˇ ve maˇ shiˍ leh yawˇ a nyi hk'e k'oˆ yaˇ, a pa awˬ venˇbaˆ taˇ taˍ ve sheˍ k'oˆ law ve. Your prophet sacrifice. A nyi leh ngaˬ te cawˇ ve a pa-oˬ, maˇ teˇ hpaˍ leh shaw dawˇ suh loˬ, a meh mawˇ la leh shaw hteꞈ duˬ te ve, leh kuˇ leh kuˇ liˇ kuˇ naˍ leh, hk'e yawˇ hk'e maˇ k'oˆ, your prophet sacrifice. Oˇ hk'e hpehꞈ ce chi ve a, ngaˬ leh a nyi Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ e leh, his perfect salvation. Nawˬ leh ngaˬ htaꞈ htaiˍ hkawˇ a ce perfect hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e maˇ ceh maˇ le, awˬ nuˇ awˬ kuˇ le lehˬ ve maˇ jaˇ hk'e k'o, nawˬ perfect salvation htaiˍ hkawˇ g'a tuˬ awˬ, Yeˍsuˆ a nawˬ ve awˬ jawˇmawˇ, nawˬ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ nuˇ ve ngaˬ G'uiˬsha a kuˬ maˇ piˇ mehˍ. Yeˍsuˆ nawˬ leh yuˬ chi a, nawˬ maˇ heˆ ve ngaˬ a shaꞈ maˇ te nawˬ pa taw ngaˬ yehˬ miˬ a shaꞈ teꞈ yaˇ ngaˬ suh ve, nawˬ geh gaˇ tuˬ nawˬ gaˬ sheˍ. Ngaˬ venˇbaˆ yaˇ ve ngaˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ mehˍ hk'e ve nawˬ tcuhˉ hk'a leh yehˇ laˇ leh, oˇ hk'e k'oˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a loˬ lehˬ, bon lawˬ loˬ, liꞈ hpu g'awˇ loˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh te nawˬ htaiˍ hkawˇ shiˍ g'a ve chaw lehˬ, awˬ nuˇ liꞈ hpu cawˇ yehˇ k'ai sheˍ, oˇ ve awˬ nawˬ diꞈ ve cuˇ yiˍ g'a te ca heˆ lehˬ, awˬ nuˇ laiˉ ciˉ laiˉ ciˉ te sheˍ lehˬ, kanˉ oˇ hk'e chaw g'a leh htaiˍ hkawˇ shiˍ g'a ve mehˍ. Htaiˍ hkawˇ Yeˍsuˆ teˇ maˇ leh yuˬ leh, naˍ beuˬ vaˇ taˍ leh yawˇ hk'aˇ nawˬ g'a leh yawˇ k'oˍ kanˉ te lehˬ, teˇ ceuˬ te cawˇ sha bon yehˬ k'oˍ kanˉ te oˇ hk'e tawˆ leh a lehˬ, yawˇ nyi maˍ ce, perfect salvation ce yawˇ maˍ yawˇ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ kehˉ kehˉ liˇ maˇ maˍ lehˬ, awˬ cuˇ lawˇ k'aw pawˆ heˆ caˇ ciˇ ve ca yuˬ ve oˇ chi chehˇ htaiˍ hkawˇ shiˍ k'oˆ maˇ maˍ yaˇ. Mvuhˇ naw k'aw chi chehˇ na yehˬ k'o ciˇ ca yuˬ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ cuˇ nawˉ hpawˇ cawˬ, maˇ cuˇ shaˉ hpawˇ cawˬ, west hpawˇ cawˬ, east hpawˇ cawˬ, htaiˍ hkawˇ shiˍ taˍ la-oˬ ca yuˬ ve k'oˆ maˇ nawˬ awˬ to lehˬ, yawˇ a nyi a pehˬ la ce perfect salvation. Nawˬ hk'aˇ k'oˆ ve nawˬ g'a mawˬ ce. Chi pa taw leh perfect salvation, salvation is powerful. G'uiˬsha nawˬ pehˬ la ce, htaiˍ hkawˇ a ce awˬ ceuˬ powerful mehˍ. Cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le te ca te maˇ g'a haw. Yawˇ laˇ kaꞈ htaˇ lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ teˇ te yaˇ, miˬguiˬ chi htaˇ lo billion awˬ billion chaw yaˇ a shu Yeˍsuˆ hk'a yuˬ ve, yawˇ shaw htaiˍ hkawˇ ve chaw, it's powerful. Teˇ g'aˇ le te maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le htaiˍ hkawˇ ve maˇ g'a. Miˬ kuˬ ga chehˇ le caˇ kehˬ maˇ cawˬ g'aw tawˆ ve maˇ g'a. Yeˍsuˆ awˬ billion awˬ billion yawˇ hk'a yuˬ sheˍ ve yawˇ ve kanˇ paˍ te leh awˬ suhˍ ve shaw tcuhˉ hk'a ve teˇ g'aˇ le te hpehˇ daꞈ meh yawˇ geh la tuˬ. Yawˇ ve salvation is powerful sheˍ ce. Many will always remember his ascension. Yawˇ kawˆ taˍ ve sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi g'a kawˆ dawˇ nawˇ ve yawˇ ve Memorial Day hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ yawˇ kawˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ la leh yawˇ htaꞈ mvuh ve awˬ hk'aw lo taˍ ve sheˍ, oˇ ve imagine te ngaˬ dawˇ ngaˬ Yeˍsuˆ na taˍ ve ascension te ve ce mehˍ. Yawˇ te nyi ve kawˆ yaˇ tuˬ nawˬ teˇ maˇ le a nyi g'a dawˇ ngaˬ law lehˬ, he will return again lehˬ, te nyi ve yawˇ kawˆ yaˇ tuˬ yaˇ oˬ, kaꞈ poˆ kaꞈ la oˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ kuˬ tuˬ yaˇ oˬ ce. The glory his ascension lehˬ, G'uiˬsha yawˇ kawˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ yaˇ oˬ, glory cawˬ yaˇ lehˬ, the grace of his ascension lehˬ awˬ pon cawˬ yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ ve hero hpehꞈ ve mehˍ, nawˬ ve hpaˇ iˍ hpehꞈ ve mehˍ, nawˬ ve hpaˇ iˍ mehˍ. Miˬguiˬ chi hpaˇ iˍ maˇ jaˇ lehˬ, a ciˉ k'oˆ ce, maˇ bawˇ leh suh ce hpaˇ iˍ leh maˇ cawˬ mehˆ hpuˇ mehˆ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˇ iˍ yawˇ a mehˍ dawˇ nawˇ sheˍ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ ve teˇ g'aˇ le le ve hpaˇ iˍ mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ ve yawˇ hpaˇ iˍ hpehꞈ ve yawˇ awˬ k'awꞈ maˇ heˆ leh awˬ kanˍ taˍ leh awˬ miˇ lehˬ hpaˇ iˍ hk'aˬ htaˇ le maˇ suh. Nawˬ ve miˬguiˬ hpawˇ ve hpaˇ iˍ awˬ suh ce. Yawˇ G'uiˬsha yuˬ ve k'o, yawˇ le teˇ nyi ve co ha hpawˇ hpaˇ iˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e le Yeˍsuˆ vawˬ taˍ leh awˬ k'awꞈ ce awˬ miˇ lehˬ suh htaˇ kaꞈ gaˬ k'awꞈ te leh hpaˇ iˍ te leh awˬ pa ve leh yaˇ awˬ hk'aw chehˇ ce. Yeˍsuˆ a nawˬ everyday Memorial Day cawˬ leh, Memorial Day hpehꞈ ve lehˬ, na sha hpehꞈ bawˬ dawˇ a le, Yeˍsuˆ a hk'aˬ htaˇ le nawˬ ve, nawˬ ve hero hpehꞈ ve laˬ lehˬ, our hero is never die ce mehˍ. Yeˍsuˆ lehˬ maˇ suh. Nawˬ movie ca g'aw le teˇ pawˆ pawˆ hero suh ve ve, hpaˇ iˍ suh ve nawˬ nyi ma sha laˇ, maˇ sha. Awˬ k'awꞈ taˇ ve hk'e le g'a piˇ ce hk'aˬ ve le hpehꞈ hpehꞈ leh, le hk'e hk'e awˬ miˇ lehˬ lo, one or two minute gaˇ ve hpaˇ iˍ suh ve oˬ, movie teˇ g'aw maˇ sha hpehꞈ hpaˇ iˍ suh ve ve. Hpaˇ iˍ k'oˆ yawˇ beginning te leh the middle leh the end yawˇ g'a g'aˇ lawˬ. Oˇ hk'e ve nawˬ g'aw sha ve laˇ, piˇ awˬ sheˍ lehˬ, hpaˇ iˍ maˇ suh leh teˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ a nu ve teˇ g'aˇ le hpaˇ iˍ pa taw yawˇ lehˬ, first awˬ k'awꞈ leh awˬ k'awꞈ ce leh awˬ miˇ lehˬ yawˇ hpaˇ iˍ te la leh, suh leh k'awꞈ te leh awˬ pa ve leh yaˇ awˬ hk'aw chehˇ ce. Yawˇ nawˬ ve hpaˇ iˍ mehˍ. Every day nawˬ leh ngaˬ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpaˇ iˍ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ paˇ ve a nyi, nyi ma mi ve ce awˬ nuˇ awˬ ve awˬ ceuˬ a lehˬ, nawˬ pa ha nyi ma mi ve ce, nawˬ yaˇ nyi ma mi ve ce, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma mi ve ce, awˬ caˇ naˍ maˇ caˇ naˍ nyi ma mi ve ce, naˆ tsuhˇ caˇ naˍ maˇ caˇ naˍ nyi ma mi ve ce, meh htaꞈ nyi ma mi ve ce, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ church member a nyi ma miˬ ve ce kanˉ te ce nyi ma, a nyi forgetfulness cawˬ haw, sometimes leh teˇ pawˆ pawˆ ve. Hk'e maˇ hkawˇ mui teˇ hpaˍ a yiˇ maˇ yeˬ awˬ hk'e ma leh, a yiˇ yeˬ jaˇ ce g'awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh nyi ma taˇ miˬ ve. Every single day, every minute, every hour leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˇ miˬ ve. Yawˇ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon kanˉ te laˬ daꞈ jaˇ ce a nyi nyi ma maˇ miˬ ve cawˬ leh, try not to forget our Lord Jesus Christ ce mehˍ. A nyi G'uiˬsha haꞈ nyi ma maˇ miˬ tuˬ tuˬ caˇ hk'aˬ htaˇ le k'oˆ leh, yawˇ g'awˬ nawˬ leh ngaˬ haꞈ redeemer hpehꞈ ve, yawˇ g'awˬ nawˬ leh ngaˬ haꞈ venˇ hk'aw laˇ chaw. Nawˬ leh ngaˬ a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ te teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hpoˆ kaꞈ kaꞈ loˍ teˇ g'aˇ teˇ kaˇ shawˍ ve chaw, scatter k'oˆ ve leh wandering a, teˇ g'aˇ teˇ kaˇ shawˍ ve chaw mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ laˇ leh yawˇ ve awˬ suhˍ laˇ kaꞈ htaˇ sheˉ teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le yawˇ hk'a yuˬ yawˇ shawˍ ve hkawˇ ve chaw, yawˇ redeem hpehꞈ ve chaw mehˍ. Nawˬ ve chi pa taw a nyi yawˇ haꞈ nyi ma taˇ miˬ ve. Remember him day and night leh, yawˇ haꞈ mvuhˇ hpawˇ mvuhˇ hk'aˬ hk'aˬ htaˇ le nyi ma taˇ miˬ ve. He paid big price for you and for me. Yawˇ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon awˬ hpawˇ pehˉ daꞈ maˇ pehˉ iˍ mehˉ pehˉ hk'aˉ mehˉ teˇ ceuˬ yawˇ caiˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ g'a caiˍ ve, yawˇ free, yawˇ nawˬ haꞈ caiˍ piˇ ve. A kaˉ shiˉ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ-oˬ, awˬ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ-oˬ, nawˬ maˬ hpeˇ nyi teˇ g'aˇ le maˇ g'a shiˉ mehˍ, ve maˇ g'a caiˍ haw, yawˇ free pehꞈ laˇ g'a jehˇ la k'oˆ leh, nawˬ haꞈ invitation te ve chaw, nawˬ haꞈ kuˬ ve sheˍ leh, awˬ lawn yawˇ caiˍ piˇ sheˍ. Nawˬ hpeˇ tuˬ maˇ loˍ-oˬ, nawˬ free enter into heaven leh. Chi pa taw yawˇ nawˬ awˬ pon yawˇ jeˬ shaiˍ piˇ sheˍ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ laˇ kanˉ htaˇ lo g'a shiˉ sheˍ. Yawˇ ve awˬ suhˍ Calvary awˬ htaˇ lo g'a shiˉ sheˍ. He shed his blood on the cross k'oˆ yaw. He shed his blood on the Calvary. Chi pa taw nawˬ maˇ g'a shiˉ ve mehˍ. So you and I have perfect freedom. Yawˇ ve awˬ suhˍ shiˉ pehꞈ taw leh nawˬ leh ngaˬ perfect freedom. Freedom g'a ve chaw. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw le freedom g'a chehˇ a nyi, a meh a nyi lehˬ, co ha hk'aw le a nyi freedom g'a sheˍ. A nyi shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ, chi pa taw Yeˍsuˆ haꞈ a nyi hk'aˬ htaˇ le nyi ma taˇ miˬ miˬ. Remember his promise, his word, and every day ce, they have a Memorial Day. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ ve ka tiꞈ ha le nawˬ nyi g'a leh nyi ma taˇ miˬ ve ce. Nyi g'a leh Memorial Day hpehꞈ ve. Yawˇ suh leh kawˆ te tuˬ a sheˍ. Shehˍ nyi teˇ nyi nyi ma taˇ miˬ ve teˇ g'aˇ le leh. Now your hero, my hero, sit the right side of his father. He won the battlefield, he was victory. Nawˬ ve hero leh nawˬ ve hpaˇ eˬ leh ngaˬ ve hpaˇ eˬ G'uiˬsha ve laˇ yaꞈ hk'oˆ miˬ chehˇ sheˍ. Yawˇ bawˆ daꞈ leh g'aˇ ve sheˍ. Yawˇ bawˆ daꞈ leh a ve victory hpehꞈ ve sheˍ mehˍ. G'a laˬ leh miˬ chehˇ sheˍ. Yawˇ mawˬ chehˇ sheˍ, yawˇ kaˇ sheˍ, yawˇ mawˬ chehˇ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ yawˇ chehˇ ve jaˇ loꞈ e, ngaˬ tawˇ oˇ sheˍ, ngaˬ bon maˍ sheˍ, ngaˬ tawˇ yawˇ maˇ shiˍ mehˍ. A nyi dawˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ k'oˆ yaw, yawˇ chehˇ ve jaˇ leh tuˉ chehˇ le. A meh at the same time nawˬ ve nyi ma haꞈ yawˇ shiˍ chehˇ ve. Chi teˇ maˇ powerful message leh. Hk'e ve jaˇ ve baˬ kaˇ ve a nyi hk'aw, a htoꞈ dawˇ gaˇ le dawˇ leh a htoꞈ te gaˇ le te Yeˍsuˆ maˇ shiˍ ve jaˇ, maˇ heˆ a yoˬ mehˍ. Yawˇ ve jaˇ k'oˆ le, teˇ kaˇ le le, chaw yaˇ vaˇ yaˇ geh teˇ pawˆ teˇ naˍ teˇ le, awˬ maˇ g'a leh chehˇ chehˇ ve yoˬ leh. Chi ve yawˇ ve kanˇ paˍ iˍ jaˇ hk'e pa taw, yawˇ hk'e hpehˇ g'a sheˍ leh, yawˇ ve ka tiꞈ aꞈ dawˇ nawˇ, yawˇ suh leh kawˆ te leh yawˇ kawˆ yaˇ tuˬ a nyi kaꞈ dawˇ nawˇ ce. Awˬ nawˇ hpaˇ eˬ teˇ maˇ hto le a nyi dawˇ tuˬ vaˇ sheˍ k'o leh, nyi ma teˇ maˇ John the Baptist, John the Baptist le, Yoˇhanˬ kanˉ tuˬ shehˍ hpaˇ le a nyi hpaˇ eˬ mehˍ. Co ha hpawˇ ve hpaˇ eˬ mehˍ. Yoˇhanˬ kanˉ tuˬ shehˍ hpaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ, yawˇ ve cousin hpehꞈ yaw. Second cousin lehˬ, first awˬ Mary leh Elizabeth ve second. Hk'e ve, Yoˇhanˬ le a hkuꞈ tawˆ sheˍ k'oˆ yaˇ nyi g'a shiˍ sheˍ la leh, awˬ lawn ve, Yoˇhanˬ yawˇ bon maˍ sheˍ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ a bon maˍ sheˍ. Awˬ lawn ve Jawˇmawˇ Heˍroˆ awˬ Hpiˇliˇpiˆ ve awˬ miˇ ma ha kaˇ sheˍ. Mehˬ hk'e te Yoˇhanˬ yawˇ bon maˍ sheˍ, taˇ te nawˬ a hk'e maˇ cawˇ. Nawˬ na, nawˬ na ve awˬ miˇ ma htaꞈ kaˇ leh k'oˆ sheˍ ve, maˇ na yawˇ kaˇ sheˍ, yawˇ heˍ sheˍ mehˍ, kaˇ sheˍ mehˍ heˍ sheˍ mehˍ. Hk'e te leh yawˇ Yoˇhanˬ leh k'oˆ cawˇ jaˇ hk'e ve, Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi hk'e maˇ hk'e yawˇ dawˇ ve maˇ g'a awˬ lawn ve, yawˇ awˬ ve cawˇ yaw hk'aw lo maˍ chehˇ leh lehˬ, hk'e le yawˇ liˇ jehˇ maˇ g'a leh heˍ sheˍ pa taw, maˇ dawˇ ve leh miˬ kuˬ yuˬ kiˇ la ve sheˍ. Hk'e te leh teˇ nyi leh Jawˇmawˇ ve birthday gaˇ sheˍ mehˍ. Jawˇmawˇ birthday gaˇ leh Jawˇmawˇ yawˇ kuˬ yaw, awˬ nawˇ ve majesty teˇ hpaˍ, awˬ nawˇ ve chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ lo k'oˆ leh, la teˇ geh hpuˇ miˇ leh yawˇ ve birthday te sheˍ. Oˇ hk'e te yaˇ miˇ nehˬ tawˇ leh laꞈ bon te maˍ ve sheˍ mehˍ lehˬ, oˇ yaˇ miˇ ve nawˬ ve Heˍroˆdiˆ ve awˬ yaˇ miˇ nehˬ teˇ cawˬ ce, yawˇ yawˇ heˍ sheˍ. Hpiˇliˇpiˆ ve awˬ miˇ ma, yawˇ mawˇ yawˇ yawˇ heˍ sheˍ lehˬ, oˇ ve laꞈ bon te maˍ ve leh, jawˇmawˇ yawˇ g'awˇ sha jaˇ yaˇ k'awꞈ htaˇ sheˍ. Yaˇ miˇ a htoꞈ e gaˇ le ngaˬ pehˬ law mehˍ. Hk'a cawˇ ce pehˬ law kuˇ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ e na yaw k'aˇ lo sheˍ leh, jawˇmawˇ oˇ hkeh kuˉ piˇ ve, kuˇ tawˆ e pa taw leh jawˇmawˇ shu hkeh chaw teˇ hpaˍ, chaw uiˍ teˇ hpaˍ la yeˇ kaˇ e pa taw g'a te law ce. Oˇ hk'e te leh yaˇ miˇ le, jawˇmawˇ kuˇ ce, la mvuh te piˇ jaˇ leh, a htoꞈ pehˬ liˇ pehˬ law ve pa taw awˬ yehˬ a k'oˆ na sheˍ awˬ yehˬ Heˍroˆdiˆ a leh, hk'e te yawˇ kuˇ ce, yaˇ miˇ awˬ nuˇ taˇ yeˇ mehˍ, Yoˇhanˬ ve a k'oˍ geh leh kuˇ kuˇ ce. Leh awˬ yehˬ liˇ la kuˇ tawˇ sheˍ maˇ heˆ ve Yoˇhanˬ hk'a k'oˆ ve te leh kuˇ ke la ve leh, hk'e te yaˇ miˇ nehˬ liˇ la leh jawˇmawˇ a, awˬ nuˇ maˇ heˆ mehˍ, ve jawˇmawˇ-oˬ, Yoˇhanˬ ve a k'oˍ geh ve hk'e te htaˇ, jawˇmawˇ liˇ anˇ ce mehˍ. Yawˇ liˇ pa teꞈ pa tawˇ gaˇ haw ce maˇ ve, hkeh yuˬ kiˇ laˬ gaˇ ce, yawˇ liˇ Yoˇhanˬ a yawˇ yaˇ chehˇ a. Yoˇhanˬ awˬ bon hkawˇ maˍ heˆ yawˇ shiˍ chehˇ a. Hk'e te yawˇ awˬ hkeh hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh shu maˇ yeˬ laˬ ce leh, maˇ dawˇ ve te. Hk'e te yawˇ ka tiꞈ ka tiꞈ ve shaw kaˇ leh te maˇ ce. Tawˇ htaˇ ve te a tawˇ ve leh a hkeh k'oˆ ke leh, yaˇ miˇ nehˬ hehˉ piˇ leh, anˇ jaˇ. Oˇ ve liˇ yawˇ g'a shuˍ ce mehˍ, a htoꞈ te leh a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve liˇ a nyi viˉ co a hpawˇ ve, Heˍroˆ ve hpaˇ e hpehꞈ ce mehˍ. Yoˇhanˬ chi hpaˇ liˇ lehˬ, yawˇ a htoꞈ a nyi maˍ gaˇ le leh k'oˆ ve, Yoˇhanˬ yawˇ, what was right and what was wrong. Cawˇ maˇ cawˇ ce awˬ lawn a nyi a maˍ gaˇ ce. Cawˇ maˇ cawˇ ce G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˇ ve cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ cawˇ tawˍ leh, jawˇmawˇ a leh maˇ k'oˆ, a shu a leh maˇ k'oˆ, nawˬ face to face lo a k'oˆ lawˬ. A puˍ a piˍ-oˬ chi maˇ cawˇ mehˍ. A miˇ a deˬ-oˬ chi maˇ cawˇ mehˍ. Nawˬ cawˇ maˇ cawˇ ce nawˬ shawehˇ leh g'a hkuˇ maˍ ve ce, hehˉ na maˇ na yaꞈ nyi maˇ cawˇ ce. Liꞈ hpu k'oˆ ce, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nawˬ dawˇ g'a liˇ, dawˇ ve g'a liˇ, co ha hpawˇ dawˇ ve maˇ g'a ce nawˬ. Oˇ hk'e Yoˇhanˬ k'o lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a suh ce awˬ k'awꞈ tawˆ ve ce. Hk'e maˇ hkawˇ co ha hpawˇ suh laˇ, co ha hpawˇ maˇ suh, co ha hpawˇ Heˍroˆ hpehꞈ ve, hpaˇ e hpehꞈ ve, a nyi lo awˬ pon, a nyi henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, cawˇ maˇ cawˇ ve cawˇ ve cawˇ maˇ cawˇ maˇ cawˇ a nyi kuˉ piˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ haˆ haˉ ce awˬ hk'aw lo yawˇ kuˉ ve yaˇ. A meh yawˇ Yeˍsuˆ geh chehˇ ve, แน่นอน 100% yawˇ g'a suh yaˇ k'awꞈ tawˆ leh leh. Hk'e ve chi ve le, nawˬ ve second ve a nyi co ha hpawˇ ve hpaˇ e hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu a nyi a maˍ laˬ ce, a nyi g'a shiˍ jaˇ leh jawˇmawˇ Yoˇhanˬ ve jawˇmawˇ awˬ pon leh, Yoˇhanˬ leh ve yaˇ miˇ nehˬ leh awˬ miˇ ma Heˍroˆdiˆ awˬ lawn a nyi a maˍ laˬ ce leh, Yoˇhanˬ liˇ a nyi dawˇ nawˇ zuhˆ hk'aˬ htaˇ liˇ lehˬ, no matter ce lehˬ who they are lehˬ, a shu leh maˇ k'oˆ a nyi, a naˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn cawˇ cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ cawˇ, Yoˇhanˬ hk'a shuˍ k'oˆ maˍ ve tehꞈ k'oˆ ce laˬ. Co ha hpawˇ dawˇ maˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ dawˇ g'a le. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ Aˍbeˍlaˆ lehˬ, Aˍbeˍlaˆ, Kaˍiˉnaˆ awˬ naˍ Aˍbeˍlaˆ, Aˍdanˍ Iˉvaˆ awˬ yaˇ. G'uiˬsha nyi ma ka tiꞈ piˇ laˬ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma te tuˬ leh maˇ te tuˬ piˇ laˬ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha geh tanˇ nyi te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh tanˇ nyi te yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ cawˇ sheˍ yuˬ leh g'a taˇ law mehˍ k'oˆ ce. Hk'e te awˬ naˉ g'awˬ, to nuˇ to shaˉ hoˉ chehˇ pa taw leh, to nuˇ to shaˉ yuˬ leh G'uiˬsha tanˇ sheˍ. Awˬ viˉ awˬ ha kawˇ caˇ ve pa taw awˬ shiˍ awˬ nu yuˬ leh G'uiˬsha tanˇ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ, heˆ a, to nuˇ to shaˉ G'uiˬsha heˆ laˇ maˇ heˆ a, heˆ laˇ, heˆ a G'uiˬsha kaꞈ ve le. Hk'e maˇ k'oˆ, teˇ maˇ g'awˬ G'uiˬsha maˇ heˆ g'awˬ yawˇ ka tiꞈ te laˬ teˇ maˇ. Chi hk'e taˇ tanˇ mehˍ. Chi hk'e taˇ tanˇ sheˍ, chi hk'e taˇ tanˇ ve k'oˆ pa taw leh, yawˇ ve maˇ tanˇ sheˍ mehˍ, yawˇ maˇ cawˇ ve pa taw leh, oˇ ve awˬ naˉ yuˬ leh G'uiˬsha tanˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ naˉ ve ha yuˬ sheˍ k'oˆ ce leh, awˬ ceh maˇ ve yawˇ G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha ngaˬ chi to nuˇ to shaˉ maˇ cawˇ te leh, ngaˬ awˬ shiˍ awˬ nu tanˇ g'a haw laˇ, yawˇ G'uiˬsha na g'awˬ cawˇ sheˍ haw. I don't care ce a yaˇ. Ngaˬ a htoꞈ te sheˍ tanˇ ve, a htoꞈ te G'uiˬsha hkawˇ na tuˬ laˬ le. To nuˇ to shaˉ cawˬ, to nuˇ to shaˉ taˇ, awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ, awˬ shiˍ awˬ nu taˇ. Yawˇ a yiˇ maˇ yuˬ G'uiˬsha ve tanˇ taˇ, G'uiˬsha yawˇ ve reject te mehˍ. Awˬ shiˍ awˬ nu maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ kuˇ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ ve commandment ha, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh te yuˬ ve, nawˬ naˉ ve ngaˬ ha yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ naˉ ve a yawˇ ha yuˬ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ ve a yawˇ maˇ yuˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ hk'oˆ te le, yawˇ laꞈ kuˇ zuhˆ ve sheˍ. Awˬ ceh maˇ yawˇ G'uiˬsha hkawehˇ chehˇ te na g'awˬ cawˇ sheˍ. Hkawehˇ g'a te tuˬ le G'uiˬsha ngaˬ maˇ cawˇ e, G'uiˬsha kuˇ maˍ ve laˬ. Maˇ cawˇ ceh maˇ ca yuˬ e tuˬ hk'e te hk'e te, hk'e liˇ maˇ cawˇ ceh maˇ ve, a htoꞈ taˇ teˇ g'a mehˍ, hk'e liˇ leh liˇ kuiˉ naˍ leh, a ve a nyi dawˇ te leh. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ lawn ma teˇ maˇ a nyi dawˇ g'awˬ cawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a disobedient te sheˍ. Disobedient k'o yawˇ maˇ na sheˍ mehˍ awˬ hkawˇ. G'uiˬsha tuˬ hk'oˆ ceh le maˇ na, ngaˬ te hkehˇ te, a htoꞈ te G'uiˬsha ca tuˬ le. Te pa taw leh, awˬ viˉ ve tanˇ sheˍ maˇ yuˬ leh awˬ naˉ ve ha yuˬ sheˍ. Pa taw yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo angry te maˇ kaꞈ taˇ le, haˆ te ve yaˇ, haˆ temper cawˬ ve yaˇ, hawˬ chi chi hpehꞈ ve yaˇ, taˇ heˆ ngaˬ ve chance cawˬ ve sheˍ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ cawˬ htehˇ ngaˬ naˉ dawˇ ve tuˬ, teˇ nyi ha lo k'ai leh, ha lo k'ai leh, awˬ naˉ ve tuˬ k'awꞈ tehˉ awˬ ve Dawˇ leh awˬ na suh ve k'oˆ ve leh, a nyi g'a shiˍ shiˍ leh, suh leh mawˬ duˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ na ve, nawˬ na hk'aˬ ve leh k'oˆ ve htaˇ, ngaˬ na hawˉ shehˍ hpaˇ meh, a htoꞈ te ngaˬ na shiˍ-oˬ le. G'uiˬsha k'awꞈ teˇ hk'awꞈ nyi taˍ yaw, yawˇ dawˇ leh duˇ piˇ laˇ ve leh, yawˇ shehˍ hpaˇ k'o hpaˇ yaˇ te ve chaw, G'uiˬsha tanˇ k'oˆ ve maˇ tanˇ, k'oˆ ve maˇ tanˇ hk'e awˬ na ve dawˇ sheˍ, G'uiˬsha liˇ ngaˬ na maˇ shiˍ k'oˆ ve mawˬ, Kaˍiˉnaˆ yawˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpaˇ yaˇ te ve. Hk'e ve, nyi chi g'awˬ a nyi, Kaˍiˉnaˆ yawˇ a nyi a htoꞈ maˍ gaˇ le le k'oˆ ve, yawˇ a nyi maˍ gaˇ ce g'awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ obedient te cawˇ sheˍ. G'uiˬsha te yuˬ ve awˬ ceuˬ g'a te lawˬ. Te maˇ g'a ve a htoꞈ te te maˇ heˆ, nawˬ hkawˇ shehˍ te leh G'uiˬsha na ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ maˍ lawˬ. Hk'e maˇ hkawˇ te g'a sheˍ ve G'uiˬsha te leh k'oˆ yaꞈ naˆ te, awˬ nuˇ te maˇ yuˬ leh substitute te leh, awˬ nuˇ te yuˬ leh peꞈ ce, awˬ nuˇ te maˇ yuˬ leh change te ce, it's not right with the presence of the Lord leh G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suh lo maˇ cawˇ. Chi pa taw leh yawˇ g'a naˬ te leh miˬguiˬ htaˇ lo ve, Kaˍiˉnaˆ yawˇ lehˬ G'uiˬsha hk'e. Chi pa taw a nyi, yawˇ a nyi maˍ sheˍ g'awˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a k'oˆ laˬ heh, disobedient taˇ te meh, obedient hk'e ne hpehꞈ ve k'oˆ sheˍ. A nyi maˍ laˬ sheˍ lawˬ leh, chi pa taw chi ve lehˬ co a hpawˇ ve nyi shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ a nyi ve Heˍroˆ hpehꞈ yaˇ yawˇ lehˬ, G'uiˬsha geh k'oˆ tuˬ chehˇ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha geh chehˇ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ leh, awˬ nuˇ teˇ maˇ Saˍteˍhpanˍ, Saˍteˍhpanˍ yawˇ liˇ shu awˬ hoˉ meh gaˬ pa leh suh e k'oˆ ve meh. Yawˇ ve chaw mawˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh deˇ sheˍ. Nyi heˆ lo awˬ pon awˬ piˍ htaˇ miˬ htaˇ ve teˇ hpaˍ ca a meh ve hk'a shuˍ, bon hkawˇ maˍ leh maˇ na tawˇ g'aw leh maˇ na dawˇ suh leh te sheˍ. Dawˇ suh leh kaoˇ te sheˍ nyi heˆ lo leh k'oˆ leh yawˇ deˇ, shu deˇ leh maˍ yaw. Deˇ leh maˍ jaˇ leh yehˬ la k'oˆ dawˇ leh, Saˍteˍhpanˍ oˇ teˇ htaˇ Pawˇluꞈ liˇ chehˇ laˬ ve, yanˇ hpawˇ leh, hpawˇ maˇ k'oˆ Sawˉluꞈ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ yawˇ maˍ dawˇ hk'e maˇ k'oˆ yawˇ shu yaˇ hpu kawˇ leh ka laˬ, awˬ nuˇ teˇ hpaˍ hawˉ meh te leh gaˬ ba leh Saˍteˍhpanˍ suh ve k'oˆ ve leh, liꞈ hpu taw leh cawˬ hk'e ve, suh ve nyi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Saˍteˍhpanˍ yawˇ k'oˆ ve suh maˇ suh teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw g'aˇ miˬ hpawˇ ve-oˬ, ngaˬ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leh k'oˆ leh yawˇ haˉ te nu kuˇ leh, lu kuˇ leh, tawˇ hkawˇ haˉ te nu pehˉ bawˬ maˇ te ce hk'e te yehˬ teˇ hpaˍ dawˇ chehˇ teˇ hpaˍ naꞈ paw kaˇ jaˇ leh naꞈ paw hpuˇ suh ve ce meh hehnˇ jaˇ leh lehˬ, Saˍteˍhpanˍ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ ve co a hpawˇ ve Heˍroˆ hpehꞈ ve meh, hpaˇ yeˬ hpehꞈ yaˇ, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ cawˬ, awˬ bon liꞈ hpehꞈ ve lehˬ yawˇ awˬ pon. A htoꞈ te leh yawˇ te liꞈ hpu k'oˆ ce, cawˇ ve cawˇ maˇ cawˇ maˇ cawˇ haˉ te deˇ maˍ k'oˆ ce, Saˍteˍhpanˍ yawˇ te ve meh. Deˇ maˍ sheˍ ve awˬ naw lu viˉ sheˉ viˉ leh, hpehˇ maˇ g'a law law deˇ ve, deˇ maˍ sheˍ g'awˬ, nawˬ ha co a hpawˇ k'awꞈ k'awꞈ leh htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a ve leh mvuhˇ naw ma lo g'a chehˇ ve tuˬ awˬ pon, nawˬ ha sheˍ awˬ pon yawˇ deˇ maˍ sheˍ. Venˇbaˆ awˬ pon maˇ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ venˇbaˆ te chehˇ le maˇ deˇ maˍ leh, te k'ai cawˇ chehˇ sheˍ ve, te k'ai cawˇ chehˇ nawˬ te laˬ ngaˬ liˇ ngawˬ kiˇ laˬ htaꞈ hk'e k'oˆ chehˇ maˇ cawˇ ce. Yawˇ te sheˍ mawˇ mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ cawˇ maˇ cawˇ maˇ ha ce g'a deˇ maˍ ve ce. Liꞈ hpu k'o liˇ deˇ maˍ k'oˆ ce. Deˇ maˍ ve daꞈ ce awˬ yanˇ teˇ hpaˍ le, a shu a le, nawˬ ciˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ nawˇ ve yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ nawˬ ha maˍ e teˇ yanˇ htaˇ nyi tuˬ dawˇ dawˇ te maˇ, yawˇ ngaˬ ha pa taw ngaˬ ve co ha ha, yawˇ hkeh pa taw leh lehˬ yawˇ ngaˬ maˍ chehˇ leh nawˬ na g'a leh haꞈ yuˬ ve daꞈ shiˍ yaˇ leh oˇ hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ deˇ maˍ leh chi pa taw tuˬ k'oˆ k'oˆ pa taw leh, yehˬ maˇ na gaˇ leh Saˍteˍhpanˍ hawˉ meh ba leh Saˍteˍhpanˍ liˇ suh ve ce. Chi lehˬ nawˬ ve leh ngaˬ ve co a hpawˇ ve hpaˇ awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'oˆ teˇ hpaˍ le a ve teˇ hpaˍ-oˬ, a miˬ htaˇ nyi g'a kaˇ ce leh Peˍtruˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'e te leh suh sheˍ k'oˆ ve, Peˍtruˆ ve yawˇ Yeˍsuˆ te maˇ te gaˇ yawˇ na te leh, k'oˆ ve hkiˉ kuˉ awˬ mawˇ te leh laꞈ k'awꞈ miˬ kaˇ te leh, ve laꞈ kaꞈ te leh hkanˍ suh k'oˆ leh yawˇ lawˇ hk'awꞈ ve ce. Shu yawˇ dawˇ e te htaˇ leh, hk'e te shu liˇ yawˇ lawˇ hk'awꞈ jaˇ ve pa taw leh, hkiˉ kuˉ awˬ mawˇ te leh a k'oˍ miˬ kaˇ te leh, shu cuˇ teˇ ve te leh htaˇ tuˬ ve ce, Peˍtruˆ a meh. Awˬ nu teˇ heh, Htoˉmaꞈ ve a geh yuˬ leh juˇ ve ce yawˇ, shu bon hkawˇ maˍ leh leh, India mvuhˇ miˬ lo meh. India mvuhˇ miˬ lo g'a suh yaˇ. Hk'e ve awˬ nu teˇ maˇ awˬ ve Htoˉmaꞈ ve Peter leh, ve James leh Yaˍkoˆ teˇ g'aˇ ve, ve le ve k'awꞈ tawˆ yaˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ, beheaded k'oˆ yaˇ chi Yoˇhanˬ te leh, Yoˇhanˬ kaˉ tuˬ a te leh, hk'e awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ, hk'e le Liꞈ hpu hk'aw ngaw e teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve chi ve hk'a tawˍ leh hk'e Liꞈ hpu cawˇ cawˇ te maˍ maˍ te hk'e suh te leh leh, Choˬ ve history hk'aw, ca hpawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˬ ve Yeˍsuˆ bon maˍ cawˬ hk'aw lo ve teˇ yanˇ htaˇ leh, hk'e ve Yeˍsuˆ liˇ k'oˆ ce leh, yawˇ ve awˬ lawn maˇ jaˇ ce Liꞈ hpu hk'aw chi ca hpawˇ kehˬ ve maˇ ca dawˇ ce. Liꞈ hpu chi hk'aw bon laꞈ sheh a ceh leh ce awˬ nuˇ cawˬ pawˍ ce yawˇ ve Liꞈ hpu, yawˇ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ teˇ hpaˍ leh, Oˇ ve awˬ hk'aw lo history awˬ hk'aw lo ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi g'a hpehꞈ yaꞈ leh shiˍ yaˇ. Awˬ lawn oˇ teˇ hpaˍ ve leh leh va, mvuhˇ nyi miˬ suhˍ shehˍ leh k'oˆ e leh, mvuhˇ nyi miˬ suhˍ k'oˆ yawˇ maˇ daꞈ hpawˇ ve, bon hkawˇ maˍ leh shu dawˇ suhˍ shehˍ leh k'oˆ e, Yoˇhanˬ teˇ g'aˇ leh yawˇ old age te leh leh kehˉ ve leh, natural disease te leh suhˍ ve k'oˆ e Yoˇhanˬ teˇ g'aˇ leh, hk'e awˬ nuˇ teˇ hpaˍ ve, ve accident hpawˇ ve bon maˍ leh, suhˍ sheˍ awˬ ceˇ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ liˇ hkeh hpehꞈ ce Pawˇluꞈ leh a huˍ tawˆ ve k'oˆ sheˍ. Bon maˍ leh leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh pawˇ chehˇ pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh pawˇ ve awˬ lawn k'oˆ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a chehˇ pa taw, g'a suh sheˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ca hkiˆ hkanˍ ve pa taw, Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh pawˇ leh kanˉ te ve pa taw leh, shu yawˇ dawˇ suh sheˍ k'oˆ sheˍ. Suh sheˍ awˬ AD 64 leh 67 awˬ hk'aw lo suh ve sheˍ Italy mvuhˇ miˬ Roman ve, Roman awˬ hk'aw lo, Roman miˬ awˬ hk'aw lo leh, yawˇ g'a suh sheˍ ce leh pawˇ sheˍ awˬ 5 AD awˬ paw leh, suh htaˇ 64 leh 67 between awˬ Pawˇluꞈ g'a suh ve sheˍ k'oˆ leh, chi ve liˇ a nu ve teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ nuˇ ve cawˇ heˍ leh, a nu Noˉaꞈ leh a nu ve heˆ lo hpehꞈ yaˇ, Aˍbraˍhanˍ leh a nu ve heˆ lo leh, Moˉseˍ leh Jawˇshuˆ leh Daˍyeˍlaˆ leh leh Daˍviˆ leh a nu ve heˆ lo hpehꞈ yaˇ-oˬ, tuˬ a hpawˇ ve Noˉaꞈ kanˉ te jaˇ sheˍ. He working so hard k'oˆ meh. Kanˉ te sheˍ naˍ jaˇ yaˇ k'oˆ ve, ve Noˉaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ sheˍ a nyi a shiˍ sheˍ a leh, Noˉaꞈ leh Aˍbraˍhanˍ, Moˉseˍ teˇ hpaˍ, Jawˇshuˆ teˇ hpaˍ, Jawˇshuˆ ve heˆ lo hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e ve maˇ bawˇ liˇ g'aˇ sheˍ leh, Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ shiˍ tawˆ sheˍ, dawˇ laˬ heh, Hkaˍnanˍ miˇ gaˬ ve a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ leh, maˇ gaˬ tuˬ hk'aw Jawˇshuˆ yawˇ ca leh k'awꞈ shiˍ k'ai ve leh, hk'e ve chi teˇ hpaˍ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ a ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ a meh yaˇ nyi physical hpawˇ heˆ lo hk'a pehꞈ cawˇ sheˍ yehˇ suh ve-oˬ. A meh yehˬ mvuhˇ htehˇ ve, yehˬ heh tribute te sheˍ, honor hpehꞈ sheˍ, respect hpehꞈ sheˍ, awˬ ceuˬ tiꞈ yaˇ yehˇ taˍ yiˍ taˍ mawˬ jaˇ. Hk'e ve a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh chi ve yehˬ heh ve prophet teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ hk'aˇ hk'a teˇ hpaˍ, daꞈ daꞈ maˇ suh shu dawˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh suh teˇ hpaˍ a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ mehˍ, tomorrow mehˍ, hk'aˬ htaˇ liˇ day and night hk'aˬ htaˇ liˇ nawˬ Memorial Day yehˬ heh awˬ pon hpehꞈ ve leh, yehˬ heh awˬ pon hpehꞈ yaˇ hk'a shuˍ, yehˬ heh henˇ yuˬ leh a nyi liˇ situation hk'e shuˍ, paˇ hk'e shuˍ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ liˇ hk'aˬ g'aˇ lawˬ heh te, ngaˬ liˇ hk'aˬ g'aˇ leh dawˇ leh a nyi ve hk'aˬ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a ve leh, a htoꞈ a tehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ le la te yanˇ htaˇ, a nyi Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceh awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ a miˇ htaˇ ve cawˬ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve yehˬ heh hk'aˬ g'aˇ cawˬ ceuˬ cawˬ sheˍ ve leh, liꞈ hkawˇ liˇ kaꞈ sheh hawˬ leh cawˬ chehˇ. Hk'e a nyi liˇ hk'aˬ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve, heˆ lo chi ve a nyi ve co a hpawˇ ve a nyi g'a shiˍ ve chi teˇ hpaˍ henˇ yuˬ teˇ nyi le move on leh, move on. Teˇ hkawˇ pehꞈ chi move on, teˇ nyi a ceh ceh yuˬ leh move on, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo move on te leh, teˇ hkawˇ pehꞈ taˇ chi chehˇ mehˍ, yonˍ sheˍ taˇ ve, yonˍ sheˍ awˬ laˇ taˇ ve lehˬ, a nyi hkawˇ chi nyi hkawˇ teˇ kaˇ taˇ te chehˇ ve move on lehˬ, hkawˇ taw ma k'ai g'a liˇ hk'e taw ma k'ai, shu htaˇ gaˬ gaˬ lehˬ, 100 plus k'ai ve, teˇ hkawˇ pehꞈ te chehˇ ve a nyi a ceh maˇ hpehꞈ te lawˬ g'a maˇ cawˬ lehˬ, hk'e pa taw leh teˇ nyi le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ leh paˇ ha nyi hk'e cawˬ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha tanˍ leh, Yoˇhanˬ ha tanˍ leh co, Saˍteˍhpanˍ ha tanˍ leh co, Yoˇhanˬ ve Aˍbeˍlaˆ ha tanˍ leh, awˬ lawn g'awˇ Pawˇluꞈ heh teˇ hpaˍ tanˍ leh a nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve hk'e ve G'uiˬsha ca leh a nyi geh continue chehˇ chehˇ awˬ k'oˆ kaꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e awˬ bon jaˇ lehˬ, yaꞈ nyi g'a mawˬ daꞈ ve hk'a gaˬ, awˬ pawˆ nehˬ shiˍ ve k'awꞈ mawˬ daꞈ ve lehˬ, chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo a shu hk'aˬ kaꞈ liˇ G'uiˬsha mawˬ leh ha shaˍ ve lehˬ dawˇ a gaˇ ve, k'oˆ ve nehˬ shiˍ ve teˇ pawˆ ha leh dawˇ shaˍ tuˬ lo k'awꞈ mawˬ daꞈ ve lehˬ, g'uˇ maˇ cawˬ k'ai mehˍ, hk'aˬ htaˇ la ve hpehꞈ ve mehˍ, naˇ miˬ shawˉ maˇ taˆ e, mvuhˇ hpe la mvuhˇ hpe maˇ taˆ e, naˇ miˬ shawˉ laˇ, k'awꞈ nyi pawˆ paˇ tanˇ chehˇ ve k'o, k'awꞈ la liˇ hpehꞈ ve awˬ miˬ hk'oˆ miˬ kiˬ cawˬ chehˇ a lehˬ, lehˬ la le teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ shawˉ laˇ pehˍ chaw hk'a pehˍ g'a teˇ hpawˇ piˍ k'awꞈ la ve, bon teˇ ceuˬ k'awꞈ maˍ liˇ g'a hk'e le, teˇ pehˍ maˇ la le teˇ pehˍ k'awꞈ la ve k'o, same lesson lehˬ, hk'e ve tawˇ a te ngaˬ, hk'e ve yaꞈ nyi taˍ leh lehˬ awˬ bon g'a ve k'oˆ g'a yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon g'a chehˇ ve e. Okay, thank you mehˍ. A meh bon lawˬ g'a nyi htaˇ kaꞈ ve lehˬ bon lawˬ shaˍ. Paˍ caˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, bon jaˇ mehˍ yaꞈ nyi. Tomorrow Memorial Day hpehꞈ ve pa taw yaꞈ nyi, ngaˬ hui Memorial Day awˬ lawn dawˇ ngawˬ sheˍ. Awˬ lawn ve co awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve suh ve chi chaw mehˆ hpuˇ mehˆ hpaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ miˬ haꞈ sheˍ pa taw leh, yehˬ g'a bawˇ daꞈ g'a suh sheˍ maˇ jaˇ ngaˬ hui ve hpawˇ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ htehˇ ve yehˬ dawˇ nawˇ sheˍ te sheˍ yaˇ-oˬ, ngaˬ hui Kaˍlaˍ miˬ chaw teˇ g'aˇ le le. Leh a meh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, uˇ ve ha hk'e taw ma ngaˬ hui taˍ ve leh, teˇ hkawˇ teˇ hpawˇ dawˇ ngawˬ leh te chehˇ ve Yeˍsuˆ a lehˬ, nyi g'a leh haˉ g'a leh ngaˬ hui Memorial Day te leh, Yeˍsuˆ a leh mehˆ shiˍ yawˇ hk'aˇ hk'a g'a leh, hk'a suh ve sheˍ, a daꞈ daꞈ suh sheˍ mehˆ bon hk'oˆ maˍ leh g'a suh ve sheˍ, k'awꞈ tawˉ sheˍ, a geh juˇ sheˍ, laiˉ ceuˬ g'a te suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ te dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ awˬ shaꞈ yaꞈ tuˬ yaˇ oˬ leh, g'a shiˍ g'a mawˇ sheˍ yaˇ nawˬ awˬ bon na leh, hk'e chi kaꞈ leh gaˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ hk'aw lo mvuhˇ naw pa geh bon lawˬ k'awꞈ leh chehˇ a sheˍ yaˇ oˬ. Kehˬ awˬ bon yehˬ mehˍ. Thank you, thank you.